An dowéinst schwätzen ech och vu boykottéieren. Et soll kee soen, mer ginn net boykottéiert, well dat ass Boykott pur. Can't cancel culture. Just fir eis Konscht gelieft, déi leschten Drecksäck, Mann. Zu 5 an engem Zëmmer, liese mer alleguer hir Biographien, da si mer, ah, jo, si hunn 10 Joer gehustelt, si haten 10 Joer guer näischt. An d'Leit, dat huet gepackt, ënnerteneen hutt der vläicht e bësse geschwat an, oh, dee Bruce, deen Homophob an esou, mee ëffentlech huet der näischt gemeet. Dat heescht, eng bonne Note vu mär. Ech hunn de Chrëschtmaart net gestiermt. Oh, bass, bass seriö? Jo. Ech buge ka, ech hunn nach schéi vill Wasser. Féck dech! Dëse Podcast gëtt Iech presentéiert mat der frëndlecher Ënnerstëtzung vun Access vun der Spuerkeess. Scott Kirch, du hues de Match gekuckt, gell? Jo, also de Scott war wierklech richteg, richteg gutt. En huet zu Dubai de Crypto Boxing Belt gewonn. Ass dat fou? Also keng Ahnung wéi fou et ass, mee ech hu gekuckt fir ze kucken am Fong wéi gutt heen giff boxen an ech hunn et wierklech richteg gutt fonnt. Hee war iwwerschnell an iwwerexplosiv. Ech hu seng Stories gesinn an et war gutt, puer gäil Punches. Jo jo, also ech froe mech ob heen viru 6 Méint ugefaangen huet mat boxen oder ob hee scho virdrun trainéiert huet, well wann der 6 Méint just trainéiert huet, war et wierklech gutt. Géifs du géint hie gewannen? Jo dat nach ëmmer. Jo? Jo ech menge jo. Wann ech giff bësse boxen trainéieren giff ech meng ech soe jo, mee heen ass och méi liicht. A méi kleng. Ja. Vill méi kleng. Ja. Mee dat heescht, dat hate mer och schonn esou op der Undercard, wa mer eng Kéier en Déngens organiséieren, da Ja, maache an mer der Coque. CDS, Sixo, Ja. Tun géint eise Gaascht vun haut, drëtt Kéier. Mir brauchen en all Joers erëm, fir ze wëssen, wéi et em geet. Et ass kee Geréngere wéi de Bazooka Bruce himself. Jo, ech sinn sou homophob. Nee, meng Video ass schwul. Mäi Premier ass schwul. Xavier, okay, ech man e Gag, dee kënnt anscheinend och eng Kéier op de Podcast, ne? Sou oder sou. Nee, also de Xavier huet mir gëschter confirméiert, dat e giff eng KI kommen. Dat heescht, et soll keng Influence hunn. Xavier, e Mann ee Wuert, he? Voilà. Muss en och kommen. Also dann net den éischte Podcast, dass dass er Nee, nee. Ärem ass, dass e kënnt. Zil Oder de ass, Grand-Duc. De Zil Grand-Duc. ass nach ëmmer den Heng himself. Ja, war Corona, ech konnt net esou vill mat him squatten. Ja. Ja. An elo, Stëmmt, du bass säin Dealer, gell? elo gläich ass de Staat eisen Dealer. Ech sinn den éischten, deen eng Plainte mécht, wann si den éischte Gramm un den. Dat ass wouer, gell? Egal, verkafen, jo. Si schneiden der d'Stempele vum, vum Stull fort. Yes. A soss geet Iech gutt? Gutt, Wéi ëmmer. ganz gutt. A selwer? Gutt. Vill besser wéi lescht Joer. Ja. Nach besser? Nee, jo, jo. Lescht Joer war down. Nee, Lescht Joer war Lescht Joer war down. D'lescht Joer hues de just iwwer No Drug November geschwat, dat da besser giff goen wéi Ja, de virdrun. Mount selwer, genau, Ja. genau. Awer am Allgemenge war do e bësse méi eng Down, bësse méi eng Down-Phas. War och zwee Joer Corona. Ech mengen, elo wou Corona eriwwer war, hunn ech och Gemierkt mat wat ech mech am Fong déi lescht zwee Joer ausenee gesat hunn all Dag, an dat war ëmmer Corona an all déi Saachen an hei an do an voilà. Elo ass Ofwiesslung, gëtt et Krich, elo ginn et Souzen. Ass op alle Fall besser, Klimaerwärmung, war waarm Wieder de ganze Summer. Dat ass jo esou wéi dat has och bei deem anere Podcast gezielt, do misst ech esou laachen. Dat ass esou. Muss een och déi gutt Saachen an deene schlechte Saache gesinn, verstees de? Positive Dat ass Vibes. Optimist, d'Glas ass hallef voll. Jo, an Äerch mat der Uni an alles? Alles chill. Gläich fäerdeg. Schaffe lo gläich Vollzäit, geet virun, geet virun. Dat ass zum Beispill wierklech nice un eise Gespréicher, déi mer all Joers hunn, well et gëtt mer ëmmer esou e kloren Datum, weess de, wou ech mer denken esou, ok, virun engem Joer hu mer och mam Bruce geschwat, wat ass säitdeem geschitt? An da kann ech ëmmer mat eech soen, ok, dat ass geschitt an dat ass geschitt an dat ass geschitt. Ech hat dech schéi gesinn do an deem Kostüm do, ganz Ja, seriö dat hues war de ausgesinn. Geil schick. Ja, war gutt, hues gutt ausgesinn, éierlech. Ja, dat ass witzeg. Wat ass dann alles bei dir geschitt? Pla ee ganzt Joer. War ganz das fir e Joer gell? Lo ass et erëm Ja, dat ass ëmmer November. Ähm, ja. Mëss de rëm? Jo, jo, jo. Mee dëst Joer war et, lescht Joer sot ech scho war et einfach, dëst Joer war et iwwer einfach, well ech souguer scho virum November net gekifft hunn, net gesmoked. Ähm, an voilà, ech hu just opgehal mat Zigaretten, drénke man ech souwisou net. Drénks du guer keen Alkohol? Pff, guer net gär. Ah, fu. Also ech, wou ech méi jonk war, hunn ech ëmmer gedronk, hunn ech heiansdo abuséiert. Eng Zäit konnt ech dat gutt handelen an eng Zäit ëmmer e bësse méi schlecht. Eng zwou Course mat der Police gemeet, wou ech voll war, an da sot ech mer, dat muss net sinn. Dat heescht, du schütz dech virun der selwer? Also am Alkohol gesinn ech dech, wa mer do elo kucken, Thema opmaachen oder esou, also Alkohol ass legal, nach ëmmer, ech fannen dat zéngmol méi schlëmm wéi Cannabis. Also Cannabis kanns de, wann s de abuséiers, kriss vläicht Psychosen oder bass en lidderegen Aarsch, gëss de, mee mat Alkohol, ech mengen, do mëss de vun Saachen, wou s de net wëlls maachen, Saachen, wou s de nächsten Dag net méi weess, wat s de méchs, Saachen, wou s vläicht nächsten Dag dout bass oder en aneren dout ass wéinst där. Also jo, ech si kee Fan vun Alkohol. Also et gëtt ee wierklech méi reckless duerch Alkohol wéi duerch Kiffen. Mee dofir mengen ech, dat vill Leit eben Alkohol drénken, well se ebe méi reckless ginn. A wann een zum Beispill méi schei ass. Dann, ja, dann, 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 hëlleft dat. Dann hëlleft dat einfach. Wéi Leit, déi schei sinn a Koks huelen, dat ass genau hiren Dénger, wou se wëllen. An okay. äh, voilà, bei Alkohol ass dat jo och esou. Dann Mee dat ass jo och einfach wéinst Geschicht, well dat esou an eiser Gesellschaft dran ass. Ja. Mhm. Alkohol, dat ass einfach normal, dass du owes nach e Glas drénks. So. An dat. E Glas ass okay. Ja, ja, kloer, voilà. kloer, kloer, kloer. Mee dat, weess de, mat, mat Cannabis ass jo lo réischt esou, dass, dass d'Leit checken, esou eis Generatioun, Déi meescht Leit hu verstan, ok, Cannabis ass net méi schlëmm oder manner schlëmm wéi Alkohol oder aner legal Drogen. Bon, ech mengen zwar net, dat vill Leit dat scho verstan hunn. Ech mengen an eiser Generatioun, jo. Ah, an eiser Generatioun, jo. Ok. Driwwer net. Jo. An iergendwann kënnt dat jo hoffentlech. Ech weess net, wéi et ass mat de 4 Pflanzen. Jo, mir sinn och ëmmer esou wäit wéi d'lescht Joer. Mir hu schonn d'lescht Joer driwwer geschwat, jo. Jo, ech weess, also ech maachen och elo net, datt ech ëmmer Updates do kucke gi sou, mee. Net vill Neies mat. Mee wat kritt een dann an deene Shops? Ginn jo déi 24 CBD oder da wat et gëtt. Gëtt et do? Okay. Kanns du 10 CBD fëmmen, bass de bësse midd. Ja, bass bësse méi gechillt. Ja. CBD ass zum Beispill cool, dat hunn ech elo een Zëmmer gefëmmt, wou ech net gekifft hunn an awer e bëssi Gefill wollt hunn oder sou, einfach sou erofzekommen oder sou. War dat net schlecht. Mee wéi bass du vun denger Perséinlechkeet? Bass du een, dee sou éischter hyperaktiv ass, éischter vill ze vill Energie huet oder éischter een, dee vun Natur aus gechillt ass? Ech hu meng Phasen. Also ech menge gréisstendeels sinn ech een Zeréckhalenden. Okay. Ech hunn net, voilà, ech chille gär fir mech. Dat mee dat ass och bëssen domat komm mat der Zäit wou ech ugefaangen hu mat smoken, meng ech ass dat e bësse méi ginn an e bësse méi meng Perséinlechkeet ginn. An elo mierken ech awer och erëm, heiansdo hunn ech och e bëssen ADS, esou dann wackelt mäi Been oder ech sinn iergendwou an ech maache scho gär de Batti oder esou, weess de. Mee bass de gär ënnert de Leit oder fills de dech méi wuel eleng? Ech brauch ëmmer, ech muss meng, wann ech mat Leit sinn, well dat heite geet jo, weess de, dat ass elo eng Zeen, mee wann ech elo rausginn an d'Stad oder ganz nah mat Leit sinn, dann sinn ech doheem, ginn ech ëmmer heem an ech hu sou d'Gefill, ech luede mech esou op, esou d'Batterie esou, well aner Leit, déi si kënnen net eleng sinn, da sinn ëmmer mat Leit an mat mär, mat Leit ass ustrengend esou, well ech méi introvertéiert mensch e bësse sinn an meng Rou wëll an ech fannen schwiereg an ustrengend heiansdo esou. sozial ze sinn. Dat ass genau d'selwecht bei mir an bei dir och. Ja. Ja, déi eng Leit lueden hir Batterie op, wann se sozial sinn, an déi aner wann se alleng sinn. Genau. Wat mëss de da, wann s de alleng bass? Bass um Handy? Hues de Lidder? Wat maan ech? Ech chillen, ech kucke Youtube, ech kucke Podcast, ech maache meng Musek. Alles wat mech, also ech hunn einfach meng Rou. Bass de vill um Handy? Sou verléiers de mengs de vill Zäit um Handy? Nee ech verléieren net vill Zäit um Handy, well ech och, also a menger Positioun, ech hu mäin Insta, weess de, also ech gesinn dat als Business e bëssi. Ech hunn, ech hu kee privaten Account elo wou ech, verstees, ech verstinn de Sënn och net dobäi am Fong. Sou fir mech ass Internet en Tool, also Instagram, TikTok, Ass einfach en Tool fir mech als Bazooka Bruce ze weisen, ze interagéieren mat de Leit, nei Saachen ze posten, witzeg ze sinn oder hei an do. Mee dat ass elo net, also ech wär elo net ech, ech mengen net, datt ech dorobber vill géif posten, well ech. Dat muss een effektiv soen. Ech mengen du bass ee vun deenen hei am Land, déi TikTok am beschte verstan hunn. Also mir, mir benotzen TikTok och vill, andeems mir einfach eis kleng Clips reposten, weess de, einfach als zousätzlech sozial Plattform benotzen. Mee du méchs wierklech maßgeschneidert TikToks, sou wou déi Kiddies gecatcht, wou se déi Kiddies gecatcht kriss. Net nëmmen Kiddies, och esou iergendwelch frustréiert al Leit, wou dann net, wou guer net an der Welt sinn a wou guer net verstinn, dass ech do just Leit triggeren, verstees de? An dat ass am Fong mäi But heiansdo. Also ech hunn TikTok verstanen, dat ass och eng, voilà, eng Konscht oder e Wëssen, ech weess net, einfach wéi een dat benotzt, weess de? An voilà, ech menge schonn, hei a Lëtzebuerg ass elo mäin, sinn ech nach e bësse méi bekannt ginn duerch TikTok an ech si frou, Dass ech virdrunner schonn mer en Numm gemeet hunn a mer mäi Respekt geholl hunn, dass ech elo net een TikTok-Rapper sinn. Also ech sinn ee Rapper op TikTok an ech benotzen TikTok an ech si keen TikToker, och wann ech eenzel elo Leit gesinn hunn an der Stad an soten si, ah hien ass den TikToker oder esou. Wierklech? Ma ja, mee dat ass jo ok. Ass dat eng Beleidegung? Nee, dat ass keng Beleidegung. Also wa si mech just vun TikTok kennen, dann, dann ass dat eben ok an. Dat seet jo méi iwwer si aus wéi iwwer dech souwisou. Voilà, dass si e bëssen, jo, après, voilà, si mengen dann egal, was, sinn ech dann en Instagrammer och? Maja voilà, eben just, genau. Also bist, voilà, An e YouTuber och. An genau, genau. Ja, ja. Nee, das, wou een dech eben consomméiert einfach. Genau. Mee all grouss, also keine Ahnung, all déi däitsch Rapper, déi ech verfolge, PA Sports a sou, si soen all sou, ja TikTok ass Ma einfach. déi, déi elo net op TikTok sinn, déi sinn hänke bliwwen. Dat sinn elo déi Leit vun, wou fréier soten, ech ginn net op Instagram an op Facebook bliwwen sinn, dat sinn elo déi Leit, déi op Insta bleiwen an net op TikTok. Mee muss mer elo op BeReal goen? Ech Ass dat? Ech weess, sinn mer net Be real sécher. ass ëmmer fake, Mann, well du méchs der just da grad eng Foto, wann s oder Ja. weess de, wann et Ech cool hat ass sou, oder sou. ech hunn et nach net erofgelueden, well ech nach net esou iwwerzeegt Also sinn. ech hu scho misse vill Fotoe mat Leit maachen, déi waren, komm maach eng Foto fir Ja, eis ja. Be real oder sou. Ma dofir, well awer déi Jonk, si hunn Ja, awer. ja. Ja, bah, den Truc verstinn ech e bësse, well se gëtt ëmmer gesot, Social Media ass fake Ja, an hei ja. an do an da kënnt elo eng App eraus, déi heescht Be real. Ja, mee et ass awer fake. Da, So ech hunn och Hei een. dofir net benotzt, ech hat d'lescht Woch e Post gemeet, Ja. Social Media is not fake, you are fake, verstees wéi ech mengen? Genau, ja, voilà. D'Leit sinn einfach, Leit soen Genau. Social Media ass fake, well d'Leit alleguer fake sinn, Ja. verstees de? Ja. An Well se ëmmer dat Positiivt highlighten einfach ja, oder et sech ginn och Leit, stellen. déi dat Negativ oder déi da soen, mär geet schlecht an dann och kräischen se an d'Kamera, weess wat och Ja. wack ass. Du muss einfach kucken, dat ass en Tool an après du kanns domadder real ëmgoen an du kanns och domadder fake ëmgoen, also wéi s de wëlls. An et ass net, dass Social Media schlecht ass oder fake ass oder dass TikTok domm ass, weess de, et hänkt of vun de Leit, déi et benotzen, déi et konsuméieren an voilà. Et gi bestëmmt och Mathematiksproffe wou op TikTok hir Mathescoursen erklären. Gi cool Videoen Voilà. iwwer Mathé. Kanns TikToker ginn. Ja, ja. Dann kenne ech e bësse Pythagore an esou. A Carré plus B Carré. Ja, ist gut. Dat heescht, däi gréissten TikTok-Trend ass bis elo de Fick de Schäiss, gell? Hues de, du hues awer net d'Lidd dofir geschriwwen, dat huet sech esou Dat hunn erginn, ech mech gell? och gefrot, ja. Nee, nee, nee. Nee, ma ech war einfach im Studio, ech hunn e Song gemeet Ja. an dat ass ebe wéi wat Konscht, wat ass Konscht bei TikTok ass einfach, du kanns aus alles en TikTok maachen, verstees de? An bei engem Song ass et halt, du hëls einfach eppes wat catchy ass, de Song muss catchy sinn, am beschtefalls domadder geet et un. Elo menge Leit, si kënnen hir Songs op Lëtzebuerger, déi maachen och elo TikTok mat hire Songs an da maachen se och iergendeppes Witzeges an et pétéiert net, ma et geet schonn domat un, well de Song vläicht net gutt ass, versteet Der? Dat heescht, muss en, am beschtefalls hues du e gudde Song an dann, dass dat nächst op TikTok ass ëmmer, gëtt deng Viewer, wéi laang s de eppes kucks, verstees de? Wann s de e kuerze Video hues an d'Leit kucke bis zum Schluss, dann hues de eng Possibilitéit méi héich, dass de bei 100 Prozent bass. Dat heescht, da gëtt dat méi Leit virgeschloen. Verstees de? An dann méchs de am beschten nach en Danz dorobber, eng einfach Choreographie, wou all Blani ka maachen. Voilà, an esou hues de dono en Trend kreéiert oder net. An voilà. Hues du dunn den Trend gemaach oder huet een aneren dat fir d'éischt Nee, nee, gemaach? ma am Ufank schon einfach, ech war och, ech hunn, ech wosst esou, dass de Song gutt ass. Ech hunn och mat een, zwee Däitschen, wou ech zu Berlin war, hunn ech eng Kéier dat gewisen an hunn ech e puer Songs gewisen. A bei deem Song war ee sou, oh, das ist ein Hit. Weess de, wann dann een Däitschen dat seet, dee versteet net. An hie war einfach esou, dat do ass en Hit. An da war ech esou, okay, war ech esou bestätegt, sot ech dem Denis, mir maachen e Video dofir. An hu ech hunn e Video op Youtube gemeet mam Living Life, Living Life LX. An de Video ass net duerch, also de Song ass net duerch de Video pétéiert, wëscht Der. Net dass de Video schlecht ass, Ben Bless, deen ass gutt, mee et ass einfach, de Video ass, also de Song ass pétéiert duerch den TikTok an duerch meng simpel Moves einfach an voilà. Wéi vill Leit, weess de wéi vill Leit deen ongeféier esou repost hunn? Also de Video domadder gemeet hunn, mengs de? Ja, ja, voilà. Also et si mengen ech 170 Videoen op TikTok drop. Och mat Mammen, gell? Och mat Mammen, ech hu mat Mammen oder. An hues de dat och op den, also huet dat sech direkt transferéiert op d'Spotify Listen also op deem Lidd? Oh Mann, oh Mann. Een, zwee Deeg, do hat ech esou vill Streams am Dag. Dat hunn d'Lëtzebuerger an 7 Méint zesummen einfach. Also, ja, wat, wat wollt ech nach soen? An den Truc, wat och witzeg war, also ech hunn eng Zeen dann do, ech wollt dann eben en Hype, ech wosst fir dee Song war ech, okay, ech gi mech do e bësse méi drun. Voilà, fir dass deen, well ech gesinn jo halt Däitschland oder Amerika, wéi esou Saachen entstinn an ech analyséieren dat e bëssen an da war ech esou, okay, domadder kann een dat maachen. A genau deen Dag oder esou, wou ech ugefaangen hunn, en aner Song ze posten, hunn ech gemierkt, dass esou 5 oder 6, 7 Leit an engem Dag déi, dee Move esou gemeet hunn, verstees de? An da war ech esou, oh, an dann hunn ech erëm ugefaangen, dat ze maachen an hunn ech gemierkt, dass grad an der Stad hei, an all de Lycéeën, dass dat esou pétéiert ass, also, an da war et einfach nëmme logesch, ech hunn einfach all Dag bei all Jidderengem wou ech war oder sou hunn ech dann en TikTok gemeet an dono ja ass dat viral gaang. Sou Ok, an du de Philippe huet grad gefrot, effektiv dat huet sech da schonn op Spotify transferéiert? Ja ja ja, An extrem. inwiefern transferéiert et sech op Suen déi s de mëss? Also weess de, well du hues wierklech mega verstanen wéi een Hypes kreéiert, wéi een Audience opbaut a wéi een sou bëssen Reichweite generéiert. Elo ass jo déi nächst Etapp, fir esou vill wéi méiglech Ëmsaz domat ze generéieren. Am beschte Fall, jo. Ech si elo keng Gelddrockmaschinn, verstees de. Dat ass net mäin éischte But. Mäin éischte But ass, datt d'Leit meng Musek lauschteren an datt déi viral geet. Dono, voilà, méi Streams heescht méi Suen, mee méi Suen mat deene Streaming-Suen, also dat ass elo net d'Welt, versteet Der. Mee et ass schonn fir meng Zuelen, fir meng Verhältnisser, voilà, ass et gutt an dat gëtt mer och Motivatioun a Loscht, weess de, einfach, voilà, erëm ze enchaînéieren an esou. An et war erëm, kënne mer jo soen, e klengen neien Hype, versteet Der? Ja, absolut. An dat erëm ze maachen, also. Do gesäit een och net, datt et einfach en Hype war oder meng Zéinen, et ass einfach well et gutt ass. Ech weess wéi ech meng Saache vermarkten, well et ass net nëmme Musek man an jo. Vläicht ass deen Hype elo, dat ass mer grad agefall, elo erëm geschitt, well eng nei Generatioun do ass, déi dech nach net sou richteg kannt huet. Jo, oder e bëssen, also ech hu gemierkt an der, soss war Esch ëmmer esou déi Haaptstad wou mech gelauschtert huet an dann Berlin, Frankfurt, Wien oder sou. A lo Lëtzebuerg, also d'Stad Lëtzebuerg, gell, wéi seet een, d'Haaptstad, déi ass einfach elo bal bei all Song vir, weess de, well iergendwéi elo d'Stad da sou voll op de Flitt komm sinn an hei sinn och am meeschte Schoulen, am meeschte Jonker an jo. Dat heescht, virdru war méi sou Ghetto Esch a lo ass méi sou Mainstream Lëtzebuerg. Ja, dat ass wéi s de wëlls. Genau esou, mee déi aner lauschten och, mee dat ass einfach, voilà, dat ass ebe erëm e bësse méi viral gaang an dann grad d'Schüler hunn dat gekuckt, an de Schoule gouf geschwat, ech sinn haut nach, ech war e bësse krank déi lescht Woch, Ginn ech mat mengem Hond moies op den Terrain do trëppelen an ech e bësse bleech ausgesinn hei an do gell an da sinn do eng ganz Schoulklass, ech misst mat der ganzer Schoulklass Fotoe maachen, verstees wéi ech mengen? Hien ass dee vu Féck de Schäiss gell an dann hunn ech mat him do Fotoe Si kennen dech esou duerch zum Beispill si also déi nei vun deem Song, hien ass dee vun. Also déi déi nei Generatioun ass op TikTok, verstees de? Also do ass ech elo an der Lescht wat ech erëm misst fir Fotoe maachen fir wéi Leit mech erkennen, ech kann de mol. Dat ass dat, also ech hu vill méi Fame wéi ech Suen hunn, also dat ass verréckt. An ech kann néierens méi goen heiansdo ouni, also ech mierken ëmmer esouguer wa Leit mech net uschwätzen, esou et gëtt gekuckt oder hei an do, weess de. Bon ech sinn dat elo scho e bësse gewinnt, mee. Ass dat ustrengend? Heiansdo, bah wéi elo haut de Moien, gell, dann ech trëppelen einfach do mat mengem Hond, et ass kal, ech hunn d'Kaputz un, ech ginn dann e bëssen aus wéi en hallwen Zombie an dann kommen déi Kleng an voilà, weess de, hu mech ebe fort an da war ech esou, ech hunn och näischt méi dogéint, sinn och gewinnt an. Ass net, dass ech mech do genéieren oder sou fir eppes, gell. Ech si frou, wann déi Kleng sech freeën, freeën ech mech och. An dann freeën, voilà. Heiansdo ginn et méi positiv, heiansdo si ech am Restaurant, héieren ech iergendee pësperen, ginn ech och heiansdo nervös, soen esou, gell, jo, ech sinn, weess de, esou Moien oder sou näischt, gell, weess de, was den Truc. Ech mengen, d'Leit kenne mech och, kanns einfach Moie soen, weis, dass de mech kenns, weis mer mäi Respekt, also net Respekt, du muss mer Respekt weisen, mee einfach, wann s de mech, voilà, wann s de mech kenns, fills de dech cool, oder du feiers dat, wat ech maachen, sou einfach Moien, wénk eng Kéier an dann ass déi cringe Interaktioun eriwwer, verstees du? Dann ass net esou, dass déi ganz Zäit cool, dann ech si sou gar, well elo schwätze si schlecht vu mär, awer gutt, da peut-être dann zu Kawe bei mär. Has de schonn eng schlecht Interaktioun oder net? Looss mech iwwerleeën, ech, ech mengen net. Ech weess, also een, zweemol, also mär an d'Gesiit gesot huet nach ni een eppes, also mee dat ass och, d'Leit mussen dann och blöd sinn, also wann s de gesäis an du hues Mesure eppes schlecht ze soen, da bass de Pigeon an ech mengen, esou vill Pigeon hu mer och net. Wann ee schlecht vun engem denkt, da soll en dat fir sech halen, ech mengen, maachen och déi meescht. An ech man och elo net esou gravéierend schlëmm Saachen, dass Leit elo mengen ech e mega Haass op mech hunn, gell. Mä awer heiansdo héieren ech, ginn ech laanscht, da kënnt iergend e Kolleg, jo, wou s de laanscht bass, huet iergendeen, oh, Bazooka Bro, se mengt, et wëll raueren an esou, weess de. An da sinn ech esou, et geet riets eran, lénks eraus, esou. Heiansdo sinn ech och e bësse esou, gell, géif mer dat net an d'Gesiit soen, dann hunn ech scho Bock vläicht, weess de, mee dat, domadder muss ee liewen. Also muss een dann professionell sinn an deem Déngen an einfach. Dat, dat loossen heiansdo soen och Leit, déi wëllen dat awer hire Kolleege soen, fir cool ze sinn. So Tom, ech fänke jo och elo gläich u mat schaffen an ech muss mir awer nach e puer nei Kostümen an en neie Laptop kafen ier ech meng éischt Pai kréien. Ma mat Access Job vun der Spuerkeess kanns de bis zu 50 Prozent vun dengem éischten Nettosalaire geléint kréien, fir dir dovunner schéine Kostüm kafen ze goen. Ah super, an zu wéi enge Konditiounen? Ma du muss iwwerhaapt keng Zënse bezuelen an du kanns en iwwer 3 Méint laang zréckbezuelen. Mee ech fannen mat dir eng Foto ze maan ass iergendwéi cool, oder? Ech mengen fir déi Jonk ass et cool mat dir eng Foto ze maan. Jo, also et ginn och vill méi aler oder elo Leit a mengem Alter, déi maache elo keng Foto méi mat mär, verstees de, well him säi Cousin war mat mär an der Klass, him seng Frëndin ass meng Ex an weess de, dann ass dat net méi, déi sinn da sougar, wien ass hien, verstees de, dat ass och e bëssen de Problem vu Lëtzebuerg. Wär ech elo Millionär ginn doduerch, dann géife souguer déi vu 50 Joer mat mär Fotoe maachen, gell. Elo ech sinn nach ëmmer am Hustle dran an déi Jonk gesinn dat halt aneschters sou, si gesinn do Zuelen, TikTok, 20, 23.000 Follower oder wéi vill. An si fannen dat fou an si, an déi Jonk ass dat jo och vum Häerz, versteet Der? Déi hu keng Barrière, déi iwwerleeën net, wat seet mäi Klassekomerod elo, déi schwätzen einfach an der Klass, si fannen dat cool. An 't ass och cool, sorry, dat ass lëtzebuergeschen Déngen, also et huet seng Berechtegung an dono, voilà, also déi Jonk sinn einfach éierlech. Mee ech mengen, hei zu Lëtzebuerg ass iergendwéi de Problem, dat een net esou richteg bekannt, also net esou iergendwéi net dee Status kritt wéi am Ausland, well een ze no un de Leit ass. Dat ass och dat. An ech war och ëmmer ganz no un de Leit an ech loossen d'Leit och no u mech kommen. Ech hunn och, ech maachen all Joer Podcast, méi wéi e Podcast, versteet Der? Ech sot jo och heiansdo, war ech eng Zäit war ech esou, putain, ech hätt misse mäi PNL maachen, mat kengem schwätzen, weess de. Mee dat ass éischtens net meng, meng Persoun. Ech sinn dat net esou. An dat si meeschtens och Leit, déi iergendeppes ze verbergen hunn an déi dat heiten net kënnen hei schwätzen. Déi maachen dono en Interview, deen hiren Image an dono laacht jiddereen se aus. Versteet Der? Ech hu keen Image, ech si wéi ech sinn. Ech kommen esou an en Interview wéi ech sinn. Ech hu kee Boxeschësser virdrun hei, oh nee, wat soen ech, ech si wéi ech sinn, verstitt Der? An dowéinst hunn ech och mäi Succès an dowéinst kënnt mär dat och zegutt. A e puer Saachen ass et och halt esou, okay, et si kee Mysterium méi, verstitt Der? Virun 3 Joer hu bestëmmt Leit geduet, oh, hien ass Pablo Escobar vu Lëtzebuerg, wa se do meng Lidder, keng Ahnung, weess de, wat d'Leit sech agebilt hunn. A elo ass einfach, voilà, ass de Bruce do vun Esch. Bruce Biren. Genau, Bruce Biren. Also ech kommentéiere Leit ënner mengem TikTok-Video mat hirem Fake-Account, jo, de Bruce Biren, ech kenne säi Papp an esou. Okay, cool, dat ass Lëtzebuerg, wat ass däi Problem, weess de schon. Mee mengs de dann, ech mengen net, datt et anerwäerts géif vill méi bréngen, well kuck, e Bandana ass jo am Fong d'Géigebeispill, deen ass jo méi Nee, nee. reservéiert. Ech, ja genau, ech versti wat s de mengs. Net, datt hie elo dowéinst vill méi Hype oder Fame huet. Nee, ma Et hänkt of. Kuck, ech hat jo grousse Succès duerch meng Musek alleng an duerch meng Concerten. An do hätt ech kéinten duerch fir mäin Image, fir dass dat nach méi esou dono mysteriéis ass, awer ëmmer e bësse méi krass, verstees de? PNL hues nach ni en Interview héieren oder weess de, Young Horn, du hues net esou oft Interviews, du bass esou, wéi ass hien hei an do, wann s de hie gesäis iergendwou, du bass iwwerfrou, verstees de? Mee dat ass, an da ginn d'Leit wéi de Flair zum Beispill, dee lieft schonn 20 Joer, dee war och ëmmer esou. An dat ass eben. Meng Formel ass authentesch sinn, real sinn op meng Aart a Weis an voilà, dowéinst kënnt mär dat mengen ech och zegutt, verstees de. Mee do aner Leit, deene géif dat vläicht net sou gutt kommen, dowéinst huelen si sech den Déng eraus, ja Mysterium, ja mer maache keng Interviewen an dat ass duerno wierklech besser fir si, well déi kréien sech dat net gutt artikuléiert oder déi kréien eng Fro gestallt an dann si se, verstees de. Ech mengen awer och, datt et wéinst der Gréisst einfach hei am Land anescht ass nees, well weess de an Däitschland, ech wollt nämlech grad soen, dat geet och just, Well, also dat geet haut net méi, wollt ech soen, mee en Apache weist, datt et och haut nach geet, fir méi reservéiert ze sinn, méi e Mysterium, en Hype opzebauen. An Däitschland geet et. An Däitschland geet et, well et esou grouss ass. PNL, Frankräich, dat geet och, well et esou grouss ass. Voilà. Ech mengen, zu Lëtzebuerg geet dat einfach net. Éischtens, well et esou kleng ass a well mir einfach guer net déi Kultur hu, guer net déi Natioun sinn, wou, mir hu jo kee fame Gars, ausser esou Politiker, mee dat zielt net, mee mir hu jo keen, Wierklech sou wou wou Star sou. Ja kee Star ja, genau. Ja okay mee nee ass schmetze Geck. Mir keen mir hunn awer kee richtege Star wou s de der denks sou oh deen ass Nelson Rodrigues awer ja hee ja Miralem okay Pjanic Fussballer das war Fussballer das Fussballer war ja Gell Fu dat sinn okay awer du hues Recht wësst Fussballer hunn ech Staren net si man och keng Interview also och wann se Interviewe géife man ech mengen Pjanic wann deen okay iergendwou Fuss kënnt das war Pjanic ja ja dach Fussballer okay Ja. ja ja du hues Recht. An dann den Truc ass hat ech duerch meng Saach Well de Pjanic de beschte Spiller vu Lëtzebuerg gär an hie verdéngt esou vill wéi däin Zänndokter, interesséiert dech och kee Schwäi fir hien. Verstees wéi ech mengen? Dat ass den Truc. Giff ech, hätt ech elo, keng Ahnung, nach Krypto oder hätt ech einfach duerch meng Musek esou an aner, wann ech an Däitschland de Succès gehat hätt, dann hätt ech Sue gemeet. Versteet der? Dat war eng Industrie hei. Hei ass keng Industrie, hei gëss du genau boykottéiert, fir dass de nëmmen net virukënns. An dofir sinn d'Leit esou, ja okay cool, hien huet mech Mëllu 5 mol voll an 4 Joer, verstees wéi ech mengen? Awer gitt schaffen, weess wéi ech mengen? Dat ass jo, dat sinn Leit doheem bei hirer Mamm soen se, ja Suen ass net alles an dann dono sinn se, ja ech géing Suen, verstees de? Dat sinn, also ech verstinn dat och e bëssen, jo. Mä dat wollt ech och kucken mat der, wourunner, well mir hunn, dat hei ass jo dat drëtt Interview wat mer mat der maachen iwwert eben déi lescht, also all Joers eng Kéier. Voilà. Wourunner mooss du, wéi s de virukënns, däi Progress, deng, weess de, KPIs, esou, wourunner mooss de, Mental wéi et leeft? a mengem Liewen, also. Däi Mental? Jo, also einfach, an voilà, ech entwéckele mech och musikalesch weider. Ech. Déich Geld guer net? Natierlech och, mee dat ass elo net, bis elo hunn ech nach ëmmer, also mä ass d'Konscht wierklech am Virdergrond, verstees de? Dono, gell, ech soen och näischt géint souvill 100.000 Euro méi am Mount, gell, mee et muss een ëmmer kucken an et kann och schnell d'Gefor auslafen, datt dat dono vläicht Sell-out ass oder e schlechte Move ass oder hei an do an ech sinn ëmmer, an als Kënschtler, gell, an anere Länner ass et ëmmer, soen ech och heiansdo anere Leit, well déi waren dann ëmmer, ah hal op domat an hei an do, well et kënnt näischt. Lil Baby, Michael Jackson, Bruce Springsteen, da liese mer alleguer hir Biographien, da si mer, ah jo, si hunn 10 Joer gehustelt, si haten 10 Joer guer näischt. Dieter Bohlen, oh jidderee sot e soll ophalen a sengem Duerf, verstees de? An déi Leit hu weidergemeet an dat fanne mer op eemol cool, well se et dann no 10 Joer packen. Däerf ech net, kann ech net d'Recht hunn, 10 Joer u menger Karriär ze schaffen? Weess de, wéi ech mengen? Wat soll, also wat soll geschéien oder Wat ass dee Moment fir dech, dass de bemol am Ausland Ech hu mer als Note, grouss pardon fir gëss? Nee, kee Problem. Ech hu mer als Note opgeschriwwen, Respekt fir de Grind, vill Leit hätte scho laang opginn. Ma natierlech. Dat ass genau dat, Dat wat du an sees. dowéinst hunn ech och Succès, Ja, nach ëmmer verstees. Succès, well ech ëmmer weidermaachen. A mee well mäin Déngen ass net Suen, versteet Der. Ech hunn 10 Joer zu Berlin gelieft, déi vill Leit wëssen, wéi ech do gelieft hunn, wéi mär do gelieft hunn, dat kënnt Dir Iech emol net virstellen, versteet Der. Ech muss mol hei, dat ass emol kee Cap Talk, guer näischt, Mann. Mir hunn do. Just fir eis Konscht gelieft, déi leschten Drecksäck, Mann. Versteet Der? Zu 5 an engem Zëmmer, an engem, an enger Wunneng an esou Saachen. Wat wollts de nach soen, Philippe? Mee wéi laang wëlls de dat maachen? Ech man dat mäi Liewe laang. Kéints de dat der, hues de net iergendwou am Kapp awer esou eng Kéier packen ech et an dann ass dat Ganzt eriwwer? Weess de, du muss jo ëmmer esou een Zil hunn. Ech packen et ëmmer step by step. Dono, wat et elo, wat et elo heescht ze packen ass, datt ech dovunner liewe kann. Also, mee dat ass awer an der Konscht soll dat keen, ass dat keen Zil. Versteet Der? Well ech, ech hu Succès an muss och alles kucken, mir sinn zu Lëtzebuerg. Dono hat ech dat an Däitschland gemeet, wësse mer alleguer wéi et gaang war. Dono, mir sinn net an Däitschland, vläicht wär et an Däitschland, hätt et dann och net esou geklappt. Mee dono, also ech gesinn all Kéiers, datt et weidergeet, well mir haten zwee Joer Corona, da sinn ech do am Ultraschall, doriwwer wëll ech och nach eng Kéier schwätzen, wéi dat do ofgelaf ass, sinn ech am Ultraschall do opgetrieden, no zwee Joer Corona, jidderee war esou, oh Bruce, na na na, boom, war et erëm esou en, esou e Concert huet ni ee gemeet zu Lëtzebuerg, versteet Der. Elo erëm dëst Joer, mä ech hunn nach een am Mëllu gemeet d'lescht Joer, erëm boom, dëst Joer erëm am Mëllu, boom. Wa, also wann dat kee Succès ass, da weess ech och net. Kloer, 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 kloer. Also Lëtzebuerg, all déi Leit, voilà, do kënnt déi nei Generatioun an et ass ëmmer béis, et ass ëmmer fou, dat ass fir mech Succès, ech maache weider. D'Leit vum, vun ausserhalb gesinn dat, ech gouf nach ëmmer gehackt op Insta, versteet Der, ech hunn elo nach ëmmer net esou vill Follower wéi ech hat fréier, dat spillt ëmmer eng grouss Roll. An awer gesitt Der wéi esou Saache mam Young Huren, datt mer do op de Concert geruff ginn, Der wësst net wéi vill Leit eis fou fanne vum Ausland, versteet Der. Si kënnen net einfach mat eis vläicht e Song maachen, einfach esou, well ok, dat bréngt eis vill méi wéi hinnen hei an do, versteet Der. Mee esou Saache kommen an Ech sinn gedolder Persoun wat dat ugeet. Ech vertrauen op meng Saach, ech vertrauen op meng Konscht. Musikalesch sinn ech bei mär, also et geet ëmmer weider, et geet ëmmer virun. Ech kucken ëmmer nei nei Saachen, ech probéieren, ech stagnéieren net an musikalesch. Et gëtt kee Song wou zweemol gëtt vu mär. Also ech bréngen haut Trap eraus, mar Drill, mar dat doten, wat ass mer schäisegal. Versteet der? Ech maachen einfach dat wat ech gär maachen. Leit feieren et, ech bréngen e Féck de Schäiss eraus, een Beat gëtt och gefeiert. Also ech maachen einfach weider, kriss näischt geschenkt am Liewen. Philippe, kéints du mir e Gefale man? Et hänkt vun of wat. Ma ech ginn e Weekend feieren an ech kéint e Chauffer gebrauchen. Gesinn ech aus wéi däin Taxischauffer? An souwisou, ass däin Auto dann net bei AXA verséchert? Dach, am Fong scho, firwat? Ma an der Autosassurance vun AXA ass jo den Joker-Taxi mat dran, wou s de dräimol am Joer kanns uruffen an da schécken si dir en Taxi, wann s de net méi am Zoustand bass ze fueren. Ah, dat ass iwwer gutt ze wëssen dat do, mee ech si mat 3 Kollegen ënnerwee. Ma dat ass guer net schlëmm, well deng Kollegen, déi kënnen och mam Taxi matfueren an déi ginn da bei sech doheem ofgesat. Ah, cool. Wat ech cool fonnt hunn vum Georges Christen, wou en hei war, déi Zeen mat den, de Wee ass e Kisel, ass en Leit leeën da Steng an de Wee, voilà, dat ass esou, dat ass net e riseg Steen, versteet Der, dat ass, du hues zu puer enke, oh, bop, an ass fort. Gott, kommen 100 Piger an den ganzen Déngen, wou der raschäissen, wou dech wëlle fécken, wou neideg sinn, weess de, oder aner Saache geschéien, oder d'Industrie hei an do. An voilà, et muss een einfach, wann s de mat Häerz mëss, da mëss de et egal wéi. Ech hat Succès, firwat sollt ech ophalen? Just well. Well jidderee mär seet, hal op domadder, gi schaffen, mä ech fécken näischt méi. Do, ech muss och soen, wou de Georges Christen déi Zeenen, wou mer doriwwer geschwat hunn, misst ech och ee Moment kuerz un dech denken, well hie seet genau dat. Hie seet, wann s de eng Leidenschaft hues, wann s de wëlls eppes aneschters maache wéi 8 Stonnen den Dag schaffe goen an esou déi traditionell Struktur, weess de, esou dat ass näischt fir dech an du hues eng Leidenschaft, da maach et, mee da muss de och prett sinn, fir eebe wierklech anzestiechen. Du has et d'lescht Joer am Podcast gesot iergendwéi, dat s de Bëssen Angscht has, well deng Eltere sote si, jo, d'Kollege vun dengen Elteren, d'Kanner, déi hu schonn dat an dat. Si sote mär dat net, mee ech setze mech dann an hir Positioun an da sinn ech esou, hei, dem Jimmy seng, säi Kand, hien huet elo de Master, hien huet eng Frëndin, si wunne schonn zesummen an nächst Joer kënnt hiert Kand. Verstees du, wéi ech mengen? An dann sëtze si um Iessdësch mat hinnen an da soen si zu mengen Elteren, an, wat mécht de Bruce? Jo, verkeeft heiansdo Shit zu Berlin, wëss de, ja, weess de, wéi ech mengen? Also, voilà, dann, déi wëssen net, wéi mer da richteg ëmgoen, versteet Der? Kéinte si soen, jo, e mécht seng Musek an verdéngt all Mount 50.000, da wär et alles ok. Mee e mécht seng Musek an e struggle nach ëmmer e bësschen hei an do. Si kënnen jo, si sëtzen jo och net do a si soen, jo, mee verstitt Der, et ass Industrie an hei an do, et war nach ni een do, dat kënnt esou lues, weess de, hien ass den Éischten, den Éischten ass ëmmer am schwéiersten. Mee hues du dann net selwer e bëssen Angscht heiansdo? Hues de net heiansdo esou déi Momenter, esou fuck, esou weess de? Nee, ech ja, well ech si mer, ech si ganz, ganz frou, datt ech eppes hunn a mengem Liewen, wou ech gär maachen. Dat ass gutt, dat ass wahr. An esouguer hunn ech nach d'Chance an d'Gléck, och well ech et éierlech an mat mengem Esprit maachen, dass et ukënnt, versteet Der, géif ech, ech dat do u Leit, ech roden u Leit, gell, wann s de dat 5 Joer mëss an du dees selwer schäissen an du mierks, et kënnt net un, dann ass et vläit näischt fir dech, verstees de. Da maach et vläit an du hëls eppes als Grondkerps, weess de, weess de, gees normal schaffen. Bei mär, ech géif dat, géif ech elo ophalen, géif ech elo schaffe goen, ech hat oft d'Optioun, verstees de. Also et huet mär aus mengem leschten Méint hat ech schonn e puer esou Saachen, Da soen d'Leit mir alleguerten, och déi Noosten, wou mer stinn, Ja, hal op, gi schaffen, weess de, wat méchs de? Mee si sinn net a mengem Mindset, versteet Der? Et war nach ni een hei a Lëtzebuerg, wou dat esou duerchgeboxt huet a wou et esou wollt. An. Ech si sou, gesitt Der dat net, datt ech scho 5, 6, 7, 8 Mol Concert gemeet huet, wou nach ni ee gemeet huet op Lëtzebuerger Sprooch. Dass an anere Länner kënnt echt, kommen déi gréisst Medien, si ënnerstëtzen dat, si weisen, wow, an d'Zeitung, boah, der Superstar hier an hei. So näischt, se wëllen dech fécken, se wëllen dech kleng halen. Oh nee, lo kënnt vläicht een, deen den Leit weist, datt en net muss 8 Stonne schaffen. Weess de, wéi ech mengen? Si feieren dat net. An grad dat gëtt mer nach méi Motivatioun an dat ass mäin esou prove your haters wrong. Déi Leit, déi net wëllen, dass percéiert ass, ech maachen net fir Äech, mee Der wäert gesinn, ech maachen et fir mech an dono gesitt Der esouguer, dass et alleguerte falsch stoung. Verstitt Der? An et heescht net, dass ech Multimillionär ginn domadder, mee ech wäert dovunner liewe kënnen. An ob ech enk an Däitschland Saache maachen oder do an d'Managementdénger ginn, well ech hu vill gesinn, ech hu ganz vill gesi vun der Zeen, alles hunn ech gesinn am Fong, méi am Klengen e bëssen an ech kann dat op däitsch Saachen a mär esou Connection, also oh Mamm, dowéinst, ech setze mer keng, ech setze mer keng, ech maache mer keng Hektik. Heiansdo sinn ech esou, wann s de mat nëmme mat Leit ronderëm bass, wou der soen, du packs et net, dann. Gëtt ee sou, mä lech wëll ech einfach gär, féckt Iech, denkt der wat der wëllt. Een, zwou Leit hunn ech et erkläert, da waren déi och e bësse sou, jo, du hues Recht. An voilà, looss mech hasselen, ech sinn nach ëmmer jonk. An wat déi aner maachen a mengem Alter ass mer schäisegal, kucke mer an den nächsten 10 Joer, verstees de? Also ech si frou, mär geet gutt, ech stinn all Dag, all Moies op, mär geet gutt, ech ginn all Owend schlofen, mär geet gutt, ech maachen dat wat ech wëll, ech hunn eng Famill wou mech ënnerstëtzt, ech si gesond, ech hu gutt Leit op menger, op menger Säit, d'Leit, déi net gutt waren an der Lescht, sinn net méi op menger Säit, voilà, an sinn ech grad esou frou. Also mir ass et gutt, ech kann Äech hei erëm mat Äech hei schwätzen an verstitt Der, dat ass cool. Also fir mech gëtt näischt méi Schéines. Mierkt een am Fong wierklech, dat et da besser geet wéi d'lescht Joer. Ma jo, dat ass och esou. Telefon. Heiansdo geet der gutt, heiansdo geet der schlecht. Jo. An ech sëtzen och net hei lescht Joer an soen ech, mir geet gutt, verstitt Der. Ech sinn eng, dat esou, d'Leit mussen dat wëssen an musse verstoen, voilà. Jo. Hei mol een den Telefon op hei. Wëlls du huelen? Effektiv mierken ech, datt, ech menge mir hunn einfach e bësse méi esou e kapitalistescht Denke wéi s du, weess de, well meng Fro war jo direkt esou, jo wourunner mooss de wéi s de virukënns, weess de. Ech denken extrem esou a mengem Liewen, ech denke esou, ok, du bäiss elo op d'Zänn fir däi Master fäerdeg ze maachen, du gees elo do Vollzäit schaffen, da kanns de déi do Erfarung sammelen, fir dann eng Kéier dat do ze erreechen, weess de, ech si sou ee Mënsch. An och Famill grënnen a weess de déi ganz Zeenen, also en Haus a. Ma ech hunn och, ech hunn och eng, ech sinn och en couple, versteet Der, dat heescht do, do meng Frëndin, hatt schafft an alles, bon ech wëll net ze vill doriwwer schwätzen, well dat ass zum Beispill Saachen, déi loossen ech ëmmer eraus, well dat huet näischt domadder ze dinn, mee ech soen einfach, do stellen sech och heiansdo d'Froen hei an do, mee voilà, ech weess och mat wiem et zesummen ass. An voilà. Dat heescht, du, du kanns däin Hobby ausliewen, well s de eng Sugar Mummy hues? Yes, man, genau richteg. Oh, wann dat gesäit, da geet dann Spaß. Nee, nee, nee. Nee, mee et gëtt supportéiert, verstees de? Net, ja. net finanziell, awer och wann enker finanziell muss sinn, gëtt och finanziell gehollef, verstees de? Ah, komm mer schwätze ganz kuerz enker doriwwer, well dat mierken ech och esou krass, einfach generell, ob et elo bei dir an der Musek ass, bei mir esou Entrepreneur-Saachen, wann s de e Partner oder eng Partnerin hues, déi dech ënnerstëtzen, Ass sou Gold wäert. Gell, also e Mann, e Mann ass réischt e richtege Mann, wann s de eng Fra op denger Säit hues. Eng gutt Fra. Déi versteet, weess de, déi dech versteet oder an Muss dech net ëmmer verstoen, well zum Beispill a menger Situatioun, et ginn net vill Leit, wou, wou dat verstinn, verstees de? An ech erwaarden och net vu mengem Partner oder esou, dass dee mech versteet, verstees de? E muss einfach. Vertrauen hunn. Einfach akzeptéieren, du hues jo eng Persoun gär, Persoun gär hunn an do wou s de hëllefe kanns, hëllefs de, verstees de? An ech sinn net, well ech trennen dat och, sinn net niewent him oder esou, da sinn ech esou, ja ass mäi, ass mäi Lidd gutt, weess de, dat, dat ass ganz eng Bull fir sech esou, weess de. Dat heescht, du trenns deng Aarbecht vun, also bon, hatt kann der sécher jo Feedback ginn, mee, Ja, oder mee net? dat ass, dat ass net eng Persoun, wou ech do, dat ass elo net eng Persoun, wou mega Plang vu Musek huet, verstees de, esou. Ech ginn och mäi Papp froen oder meng Mamm, si soe mer och éierlech, mee wéi, wat zéien ech eraus, Mee verstees de? Drake, Drake mécht et esou, hien hëlt Meedcher mat an, an de Studio a kuckt, wa se viben, dann ass et e Banger. Ja, ja, dat ass wouer. Dat ass, dat ass net schlecht, dat ass wouer. Mee duerno hänkt och of, fir wien s du Musek méchs. A méi, ech maachen ëmmer, dass, also ech maache scho mat der Intentioun, dass d'Leit et gutt fannen, mee an ech hunn och e gudden, meeschtens ass et, wann ech e Lidd wierklech krass fannen, dann ass et och Fir wien gutt. hues de dat Lidd Schwul gemaach? Hunn ech einfach nëmme gemaach, fir d'Leit ze provozéieren, gell, ech well mir sinn 2000, gläich 2023 a schwul sinn oder schwul soen zu engem ass keng Beleidegung méi. Dat heescht, hunn ech einfach nëmme getest. Wann ech zu engem soen, du bass schwul, an hien hëlt dat negativ op, da bass du am Feeler. Verstees du, wéi ech mengen? Well du gesäis et als, wann een zu mär seet, Bruce, du bass hetero, da sinn ech, jo, an? Also soll et och net mat schwul sinn. Voilà, dat war mäin Déngen. An d'Leit, dat huet gepackt. Ënnerteneen hutt der vläicht e bësse geschwat an, oh, dee Bruce, deen Homophob an esou, mee ëffentlech huet näischt gemeet. Dat heescht, eng bonne Note vu mär. Voilà, ech wollt am Fong nëmme Leit triggeren, do e bësse erëm polariséieren einfach, well. Iwwer de Serge Tonnar, Serge Tonnar säi Jong oder esou, an iwwer all déi aner Leit. Et war einfach nëmmen, an du hues och gesinn op TikTok, Leit hunn dat gefeiert, geliked, verstees wéi ech mengen? An dass och, schwätz Ech hunn eng inhaltlech Fro. Den Serge Tonnar ass schwul, den Tun Tonnar ass schwul a säi klenge Brudder ass wierklech schwul. Firwat ass hie wierklech schwul? Ech mengen, dass hie wierklech schwul ass, souwäit ech weess. Dat ass jo net schlëmm, mee voilà, déi eng zwee si jo net schwul, souwäit ech weess. A wa se et wieren, ass och net schlëmm. Ech geduecht, hien hätt eng Frëndin en plus. Wann ech Fake News verbreeden, dann net. Et war einfach nëmme fir d'Leit e bëssen un d'Been ze pissen a fir dass se sech opreegen. Dat ass mer opgefall. Mee dat ass gutt awer, dat d'Leit dat verstinn. Also einfach, oder Ja, ech mengs du, mengen. dat d'Leit verstan hunn? Ech mengen, Zu ah deem ja, Humor ga, einfach. mengs de, d'Leit wëssen, datt datt ech net handicapéiert sinn an datt ech elo total Rage man a soen, schwul, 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 an datt ech dat als Beleidegung mengen? Ja, mee d'Leit Wat wëllen wis- et, wat ech och mengen, wichteg d'Leit ass, wëllen et esou verstoen. an dat ass jo och de Kontext, dat ass vum Central Cee sengem Song, an ech fänke jo un mat, ech sinn net homophob, mee meng Bitch ass schwul, verstees de? An dat hëlt jo dann direkt eraus, dat ass och elo kenger, keng, wéi seet een, dat ass och elo kee Free Pass fir dono homophobe Saachen ze soen, mee ech hunn do näischt Homophobes gesot, ech hu just eben just gesot, datt Leit schwul wären. Et war, et war e gesellschaftlechen Test. Voilà, also mengem Dénger war et, ech war esou, okay, do wäerte sécher elo do vum Edson oder vum Mars oder vum Chai, weess de, elo Storye kommen an dann boykottéiert de Bruce an dat wollt ech am Fong. Mee voilà, dat ass net all Dag Chrëschtdag. Och net ech sinn de Schlausten a kann alles virausgesinn. A vläit soen se sech och, ah, hie wëll just Opmierksamkeet an voilà. Ja, ech mengen, et war esou. Ja, also ech mengen, se waren awer bestëmmt e bëssen, bësse rosen. Mee et war, ech wëll och deenen alleguerten eppes, ech wënschen alleguer eppes Guddes, éierlech gesot. Dat war einfach nëmmen, ech wollt e bëssen testen, well hätte si da gesot, dann hätt ech dono Joker gezunn a gesot, ah, där fannt dat als Beleidegung. Mee dat war awer net esou, verstees de? An vun dohier. Wéini kënnt Feature mat hinnen? Mat weem? Der ganzer Crew? Ja, mam, wee wär mäi Wonschfeature? Mam, mam Mars. Nee, ganz aner Genre, ech weess net. Ech war mam Mars, näischt géint de Mars. Wéi, ech fannen hien iwwer. Ech fannen en net esou béis. Awer dat wat e mécht, mécht e gutt. Ech war mat vill, ech war mat him och schonn am Studio, ech war mat vill Leit am Studio, mat him war den eenzege wou näischt dobäi erauskomm ass. An do, dat war och e bëssen weird Vibes esou, dat ass och well hie esou dadadada Eminem 3 mol 4 6 weess de 7 8 9 weess de esou an ech setzen dorobber guer kee Wäert weess de an mee dono en ass en ass e léiwen feine Jong an. Mee am Fong 50 Cent an Eminem kruten och Musek hin. Jo mee ech mengen Bruce ass hien ass éischter Logic an ech sinn 50 Cent. Kennt der de Logic? Dat ass e bësse méi nerdy Rap esou. An dunn soll een, an du gesäit een och, datt ech, dat war och déi Zäit, dat war elo net virun engem Joer, dat war 2019 oder esou, 2018 do, wou ech mat jidderengem e bëssen eppes gemeet hunn, wat ech och elo e bësse bereien oder esou, mä dat war och meng, meng Mentalitéit deemools, wollt ech einfach, datt esou vill lëtzebuergesch Content erauskënnt wéi et gëtt, mat jidderengem zesummeschaffen. An hunn ech och gemierkt, dat ass och net ëmmer esou gutt, well dann entpuppen sech och e puer Leit e bëssen als Pigeon eraus. Wéi, et ass awer ni e Lidd mat iergendengem erauskomm, oder? Dach, ech hu puer Songs. Also ech muss dat och elo erwähnen, well ech benutzen dofir Schumme fir puer Songs. Wierklech? Ja. Sinn se gelöscht? Oder sinn se Nee, net, dobaussen? net vu mär erauskomm. Ah. Also vu Leit. Déi waren dann ëmmer frou, ja, ech hu Ah, Bus op mengem Déngen. okay. Amplaz datt ech do misst soen, gei, gëmm mer Suen oder gëmm mer hei an do. Do hunn déi e bësse profitéiert déi Zäit an et war jo och cool an et ass jo och, et war jo och cool déi Zäit eben do mat mär e Lidd ze maachen an ech war mat jidderengem Cool, relax, fir eppes ze maachen, wou en ëmmer léif geschriwwen huet. Elo an der Lescht war ech esou, do hunn ech mäi Wäert net bëssen net esou kannt, do war ech esou, mee bon, dat gesäit een och wéi ech sinn, do war mer egal, et ass mer net ëm d'Sue gaangen, ëm iergendeppes, war einfach, yo, komm maachen eppes fir lëtzebuergeschen Hip-Hop, komm maachen eppes fir Kultur. Komm mer schwätzen iwwert de Concert, iwwert. Genau, do geet et jo, Ja, do komm hues maachen eppes fir Kultur. Du hues jo en neit Säck. Spréchwuert, wat ech iwwergäil Ja. fannen. Du hues och haut nach eng Kéier op deng Story gemaach, gell? Can't cancel culture, Ja. voilà, verstitt der? Mer sinn an enger Cancel Culture, jo? D'Leit wëlle jidderee cancelen, boykottéieren, boykottéiert de Bruce, esou déck, nënën, oder hei an do, verstitt Der? Dat ass einfach, kuck, ech erklären lech, De Quest an de Bees Entertainment oder wéi se all heeschen, si maachen e Concert. Si organiséieren e Concert. Si hunn d'Sue vum Staat, si kréien do Ween ass finanzéiert. dat? Dat sinn do de Label, wou dann all meng Kolleegen do sinn. Okay. An voilà. An ech sot souguer beim Ceci am Podcast esou, datt ech dat cool fannen a gutt fannen, wéi dat opgezunn ass. Versteet Der? Ech sot, ech hu mech enthalen. Ech kann, ech kann mech, ech kann dat objektiv kucken. Ja. Versteet Der? An et ass och net, mir si, mir si puer Kënschtler am Land, eins muss och engem anere soen, och wann s de net gär hues, Et ass cool, wann een do optriede kann, weess de, hie freet sech jo och, versteet Der? Ech sinn net esou verbattert, mär geet gutt am Liewen. Duerno, ob ech fannen, ob se Pigeon bass oder net, dat ass mir egal, verstees de, wéi ech mengen? Ech sinn net esou, äh, nee, se hätt net do spillen, hei an do. Voilà, si maachen dann e Concert, si maachen et super gutt, si setzen ebe just hir Kënschtler elo dohinner an da soen se, si wëllen eppes fir d'Kultur maachen. Mee mär wëssen also, ween déi Kënschtler sinn. Also du kanns jo si all deng Kënschtler huelen an du hëls eis och, verstees de, wéi ech mengen? Ech schwätze elo vu mär, vum Nevlo. pardon, vum Nevlo, vum Trap, vum Mär oder esou, weess de, oder vum Trocker oder vum. Wéi vill Leit, esou vum Genre Gante, weess de, firwat hëls de si? Just well mär net bei därem Label sinn, oder? Si wollten eis domadder just weisen, kuck, well där net bei eis sidd, kritt där dat doten net. Verstitt Der? An dat ass, an si soen, mär, mär pushen d'Kultur, mee si blockéieren d'Kultur. Well dat ass näischt, si sinn Egoen hei an do, an da sinn aner, yeah, kuck, do kucke si eis un an da sinn si déck neidesch, datt mär hei sinn a si net. Verstees, wéi ech mengen? Am Ufank ware mer och e bësse sou. Ech hunn e bësse schued fonnt, well ech war einfach esou, Gars, wann s de Lëtzebuerg wëlls no vir bréngen, also op d'mannst mech méchs de dohinner. Sorry, elo vun den aneren, ech schwätzen net ëmmer fir déi aner, ech schwätze jo, ech sinn hei fir fir mech ze schwätzen. Ech sinn de gréisste lëtzebuergeschsproochegen Artist, ech hunn am meeschte Succès am Hip-Hop, gréisste, krasste Concerten, weess de, wat dat fir e Bild war? Dat ass jo objektiv gekuckt am Fong wierklech wouer. Dat ass esou, jo. All Rapper schwätzt elo fir sech, mee den Truc ass, ech kann esou schwätzen an dat ass d'Realitéit. Voilà. An an du hëls hëls einfach ee mat, wann s de fir Kultur méchs. Mee si maachen net fir Kultur, si maachen fir Kultur ze boykottéieren. An da war mäi Sproch, You can't cancel culture, Kultur fëllt ëmmer wee. Voilà, Kultur kann een net cancelen. Voilà, verstees de? Well de Young Horn, dee wou där gebucht hutt als, als ären Haaptact, dee fënnt eis krass, dee fënnt eis cool. Versteet Der? An do sinn nach Leit, déi soen, Oh, ären Optrëtt war net esou béis, déi Twitter Kings, dann twitteren se, déi wëllen nach dann iergend eppes Schlechtes fannen, huet esou eng krasse Move. De Young Horn seet, ass 15 Minutte viru senger Show, seet deen, Jungs, bitte spillt Mercedes Stern, dat ass mäin Lieblingssong vun euch. Hien a säi Manager, den Nick. Bless, Jungs, ech küsse euer Häerz. Voilà, an do gesäit een, an hu mer dee Song gespillt, an et ass net drëm gaangen, dass mer do krass rappe, Plaque d'Escobar, Mokka Faarf, Nike Zen, Mokka Sa, et ass net dorëmmer gaangen, verstees de, dass ech do rappen. Et ass just, dass mer op d'Bün kommen, dass mer iech de fette Fuck you weise, gell, versteet Der? Well där wëllt eis fécken, der wëllt Lëtzebuerg fécken, der sot, der maacht eppes fir Hip-Hop, dat sinn alles Kënschtler, wou schonn 20 Joer laang dat maachen, wou manner Succès hu wéi mär an 3, 4 Joer, versteet Der? An eis Attitude geet Är net. Är Attitude geet eis net. Voilà, mee wa mer eppes fir d'Kultur maachen, da mécht een dat zesummen an da kann een och eng Kéier, seet een, hei, si ginn dohannen, si trieden awer op, voilà, da mécht eppes fir d'Kultur. Dann hutt Der eppes geléiert, well dono, ech hu gekuckt, wéi Der domm aus der Wäsch gekuckt hutt an dat war, also ech géif gäre wëssen, wat Der Iech geduet hutt. Da kënnt déi GD nach, yo, béise Move an esou, gell, ech schäissen dorobber, éierlech, gell, Mann, well dat ass esou, dat ass einfach nëmmen, Der, Der wësst, wat Der maacht an Der wësst, dass Der eis express net bucht an dowéinst schwätzen ech och vu boykottéieren. Et soll kee soen, mer ginn net boykottéiert, well dat ass Boykott pur. Verstees de? Voilà, an du mär op d'Bün komm, mär schéin de Fuck you gewisen, schéin esou gewisen. Dat war dat eenzegt, wat ech op der Bühn wollt maachen. Do hunn ech nach e bësse gerappt, mee et ass net dorëm gaang. An et war de krasste Statement dëst Joer iwwerhaapt, souwisou. Also wien eis dat nomécht, vill, vill Gléck. An ech wëll soen, déi lescht Joren oder esou, wann ee kuckt, dat war, dat ass Impakt vu Kultur. Du hëls ee vun de gréissten däitschen Artisten mat de, ee vun der krasste Fanbase aus Däitschland, An heen hëlt eis op e Concert, wou mir net gebucht sinn, an seet, mir spillen e Song. Also wann dat kee Move ass, da weess ech awer och net, Mann. Hunn ech esou vill geschwat an voilà, déi Saachen, déi reege mech op an dat ass Bless. Bless, du gesitt der, mir sinn do. Mee erklär elo mol, wéi dat zustane komm ass. Also. Jo, mir waren zu Berlin. Ja. Mengt der, mir hunn do nëmme Schäiss gemeet? Versteet der? Ja. Net genuch op eis. Ganz vill Schäiss. Mee voilà, mir sinn hingaangen aus engem Grond, fir ze connecten. Ja. An ech muss dem Neville och Merci soen. Mir haten heiansdo eis Differenzen hei an do, pipapo, mee do hu mer erëm gesinn, datt mer zesummenhalen. An mir sinn och zu zwee op d'Bün gaangen, mir hunn eisen Song zu zwee gespillt, och well dat dee Song ass, wou de, wou de Young Horn, de Julian heescht en, jo, der wësst et och alleguer, mä mir nennen eis mat den Nimm, mee ech soe fir iech, datt et verschidde Young Horn an säi Manager, voilà, si, si feieren de Song einfach, si sinn opmierksam op eis ginn, well mär fresh sinn, well mär gutt Musek maachen, versteet Der? Dat wat déi aner alleguerte wéilten. Si imposéieren sech do, si setzen sech virun déi Artisten. Gad, d'Leit si rausgelaang, raus, rausgaangen, wou Der opgetriede sidd. Bei een, zwee Artisten oder esou ware puer Leit do. Dat ass jo och gutt an ech war och frou fir iech. Awer Serge Tonnar ass e Jong, hien trëtt op. Gad, d'Leit bugen alleguer. An d'Leit, déi bleiwen, déi bleiwe just do, fir déi Young Horn dono ze gesinn. Verstees du? An déi sti sou an der, sti sou do an dono, dat ass jo ok, mee do ass, do setzen sech Leit op Positiounen, wou et net do, wou net do sollte sinn, wou et net, ech soen net, wou et net verdingt do sinn, och verdingt, e mécht Saache gutt an hei an do, dat ass alles ok, mee mer wësse genau aus wéi enger Intentioun dat war, Serge Tonnar säi Jung and Friends an dann ass déi Fu and Friends, verstees de? Voilà, dat war net, dat war net korrekt an do hunn erëm am Film hu rëm déi Gutt hu gewonnen, och wa mir ëmmer als schlecht dogestallt ginn. Du hues dech jo sécher esou fu gefillt, wéi d'Sada sot, komm, komm op d'Bün. Ma éischtens, mä si soten jo, jo Jungs, wir kommen nach Luxemburg, esou, weess de, kommt dir nicht? An hien huet mer scho lescht Joer geschéckt, sot säi Manager. An ech war esou, ah, Quest, wer macht das? Ech war esou, ech sot zu him, wir werden da safe nicht gebucht. Ech sot him dat scho virun engem Joer, well ech déi Leit kennen. An si, si sinn da esou, wéi ech dat virdru sot, esou, ah, mer buche si net. An da sinn si esou, ah, weess de, an déi, dann fillen si sech esou, ja, Mann, si musse bei eis kommen, soss kënnen si dat net kréien, verstees de? An do gesäis de, dass een do drop, drop kacke kann. An éierlech muss dat eng Léier sinn. An. Ech wëll net géint Äech schéissen oder, mee ech weisen Äech einfach d'Realitéit an dass Där do d'Aarschkaart gezunn hutt an dass dat wack war vun Äech an voilà, dass mir Äech, ech kann Äech dat elo e bëssen, dass dat mäin, mäin Déngen, ech kann Äech dat e bëssen ënnert d'Nues reiwen. Voilà. An voilà, si soten eis, komm op den, kommt dohinner, mir maachen eis op d'Guestlist, mir si Kollegen, verschidder, mir hu scho méi wéi eng Kéier matenee gesquat, verschidder, mir ware schonn méi wéi eng Kéier op Guestlist mat him, mir si Kollegen, mir si keng Fans, mee mir sinn eegen Artisten, verstitt Der? An mir kommen do einfach als Kollegen, si gesi wat mer maachen, si feieren eis, si feieren wéi mer eis undoen, si feieren wéi mer Musek maachen, si feieren eise Succès, si feieren, datt mer net esou Lutschere ginn sinn, déi déck schnell, weess de, do iergendwelch mat anere Leit eppes maachen, just well et schwéier ass. Mir maachen eis Zeen, esou maachen si hir Zeen. An do gesäis de einfach, voilà. Natierlech war ech frou, ech war iwwerfrou, mee ech war, Ech war net frou, datt ech konnt am, ech war och frou, datt ech am Young Horn sengem Set konnt spillen, mee ech war einfach frou dohinner ze goen an hinnen de Fuck you ze weisen. Voilà, dat war de Statement. You can't cancel culture, man. Dat ass wéi d'Liewen am Bëton, dat d'Blumm fënnt ëmmer e Wee. Och op 100 Kilometer Bëton do ass, kënnt ëmmer eng Blumm duerch. An voilà. Bless. A firwat waars de iwwerhaapt do? Wéinst dem Young Horn? Hat hien. Ma si, well si soten, komm mat eis chillen am Backstage. Weess de, well mir si Kollegen. Si wollten eis gär gesinn, mir wollte si gesinn. An do schreiwen se zwee Deeg virdrunner quasi nach Palazzo Parano kommt op de Stand an hei an do an bon, Jeremy wollt da goen, de Scope. Ass nach ok, dono war ech e bësse sou, ah, hätt een net misse goen esou. Mee dono ass och cool, dass mer gaange sinn, mir hu souguer nach T-Shirten do verkaf, mir hu béis Suen do gemeet, voilà, bless. An du soen se da fir support your locals, fir d'Kultur, gell, an déi Leit, si maache sou vill géint d'Kultur an dat war, dono hu mär erëm gewisen, weess de. Also voilà. Resuméier mir enker, ween ass de Gatekeeper? Ween ass de Gatekeeper? Ween ass dee Gars, deen do decidéiert, dass dir net kommt? Ech weess net, ma déi Leit, déi d'Leit booken. Beast Dingens, wat soos de? Ech weess, den David Galassi oder den Elvis. Also kuck, den Elvis ass fir mech dee Gars, wou ech am meeschte Respekt hu vun deene Leit. Ech hunn dee gär als Persoun. En huet mer och schonn oft Saachen gemeet, wéi en et soll. Ech war net bei hinnen ënner Vertrag, mee hien huet mech gebucht, fir op Lorry ze goen. Verstees de? Also mécht een dat. Also fir den Elvis, ech hu géint deen nach ni e schlecht Wuert gesot an ech soe géint deen och kee schlecht Wuert. Dat si vu Bees Entertainment oder ech weess net, wéi hir Saachen elo ëmmer esou heeschen, oder Focus, keng Ahnung. Wann ech elo vun deene Saach schwätzen, een ass vläicht do mat dran, mee géint heen, ech hu just Guddes ze soen, hie war ëmmer fein mat mär, ech war ëmmer korrekt mat him. An all déi aner Leit, wann de elo David Gelassi ass oder hei an do, Perséinlech, weess de, ech hunn näischt géint se, mee duerno, wann dann Museker, dat ass de Boxring an si wëllen do géint eis boxe kommen a faux pas, fake moves maachen, verstees de, an dann nach sech op d'Dénge schreiwen, mir maachen dat fir Kultur, gars, féckt Iech, dat maacht Dir net fir Kultur, dat maacht fir Ären eege Portmonnaie, dat maacht fir Äre eegent Ugesinn, weess de, an der haalt Leit, déi struggelen an dat seriö huelen an déi méi Succès hu wéi där an Är Kënschtler, a just well mär et seriö maachen, well ech mengen net, datt Är Kënschtler esou gestruggelt hu wéi mär et hunn, verstees de wéi ech mengen? An voilà, do gëtt et kee Gatekeeper, do ginn einfach e puer Leit, déi hunn dann dee Moment eppes ze soen, déi hunn dann do dee Budget, kréien se da vum Staat an esou, well se do schéi formell eppes schreiwen, well se eng asbl hunn an ugemellt sinn an hei an do an si wësse wéi dat alles geet, well se schonn 20 Joer laang onerfollegräich Musek maachen, da mussen och aner Weeër fannen et ze maachen, voilà, gell. An dann, et gëtt kee Gatekeeper, verstees du, mä et sinn einfach e puer Leit, déi dee Moment hu se et ze soen a se kucken, fir eppes ze maachen, se sinn do mam Staat an se hunn de Choix. A wann s de de Choix hues an du léiss express Leit op der Säit, Gars, wech den inte Bini an ech hätt gëschter ugefaangen ze rappen, normal sech net optrieden, verstees wéi ech mengen, mee gars, dat ass eis net Bourse, dat ass eng, dat ass eng Sauerei. A wéi war gutt vun den aneren Lëtzebuerger Artisten déi opgetruede sinn? Du soos een, zwee ware gutt, waren ok. Culture. Jo, den hat ee gudde Beat. Serge Tonnar säi Jong war krass. Ok. Well kuck, waart, egal wéi. An et geet net ëm d'Kënschtler, verstees de, et geet net ëm déi Kënschtler, déi do opgetruede sinn. Ech wëll hinnen näischt soen, wann een hinne seet, dat tritt op, voilà, si si frou. An ech sot dat souguer an enger Zäit och, wou ech vläicht kéint schlecht Saachen iwwer d'Leit soen, mee an lech sinn esou positive Vibes, gell, ech loosse jidderee seng Zeen maachen, well ech konzentréiere mech op meng Saach, verstees de. An ech sinn net do fir géint aner Leit stänkeren ze goen. An du sot souguer beim Sessi hei, datt ech dat béis fannen, de Line-Up béis fannen, datt no all däitschen Artist een lëtzebuergeschen Artist ass, genau sou soll en et maachen. An dat war cool gemeet vun Esch, dass en och e puer Props gëtt. Mee voilà, de ganzen Dénge war war eng war eng fake ass Zeen e bëssi an se wollten do Leit fécken an dono. Mee et war witzeg, ech war dee Moment zu Berlin an do hat mer hat ech och mat aner Leit geschwat an ech sinn einfach en aner Dag erwächt an ech war esou, hä, ass de Bruce awer opgetrueden? An ech war esou, hä, what the fuck? An ech kucken, wéi d'Leit gejaut hu wou mer op d'Bün komm sinn. Dann hunn ech gemierkt esou, no he didn't. Voilà, ume Move, Mann, dat war ume Move. An dass d'Leit nach, wou Leit nach iergendeppes Negatives wëlles dorunner fannen, gesäit einfach nëmmen, dass e puer Nischtsgönner ginn an bon, muss och net jiddereen eis gär hunn, a mech gär, gell, déi puer Leit si sou, ah ween hei elo schwätzt, esou jäizt an hei an do, kanns du dach normal soen, mee gell, mär si mat eisem ganze Häerz a Séil do dran a versteet der, a genau esou Saachen, an dat mécht eis grad, dat bestätegt eis nach eng Kéier, weess de, sinn ass eng. Si hätten eis kéinte bestätegen, dass se eis ruffen, mee si hunn eis de Mol 10 ginn. Jidder een net buchen an dono komme mär op Är Veranstaltung, wou Der eis net bucht, op Är Haaptkënscht. Mä si si. Dat hätt ech déck gär gesinn, wéi se gekuckt hunn. Dat hätt ech Wann wierklech se mer gär gesinn. däischter Schnitt gesinn, mee déi Fuck you war fir Äech. Well net fir d'Artisten, fir déi Leit, déi dat gemeet hunn, déi dat opgezunn hunn an déi mengen, si man eppes fir Kultur, well dat war net fir Kultur geschafft an déi kréie Suen an déi Mënsch, déi liewen dovunner, vun deem wat mär maache fir d'Kultur. Mär, mär musse Kamillentéi op der Strooss verkafe goen. Kamillentéi. Mee wat ech gäil fannen, ass am Fong dat sou grouss Artisten dat awer esou gesinn, wat dir maacht. Well, well de Young Horn ass een, dee wee, een ass vun, deen huet ni iergendeen huet hie gepusht. Hien huet seng Saache ëmmer selwer gemeet, hie gëtt e Féck op Pub, hie gëtt e Féck op Promo, hie mécht einfach well et mécht, hie mécht eppes well e gutt Konscht huet an dowéinst klappt et. An dowéinst klappt et bei eis och. Du gesäis aner Leit, si maachen hir Lidder, si maachen Annonce op Instagram an et klappt net oder si maache sou komesch Zeenen an et klappt net. Well et net klappt, well der et net sidd, verstees de? An do, voilà, fette Respekt un den un de Young Horn a säi Manager. Ech sot him dat och nach eng Kéier iwwer iwwer Messager, wou mer eis dono gesinn hunn, hu mer eis am Aarm geholl. Ech sot him e fette Merci, well dat ass, hie misst dat net maachen, versteet Der? Hien hätt och just kéinte soen, der Komplex héi chillen. An dat war um e Move an dat war esou all Kéiers wann dee kënnt, ech kussen him de Buedem. Éischtens well ech seng Musek gutt fannen, mee wéinst deem Move, dat war mënschlech gesinn einfach mega. A wéi léiers de sou ee kennen? Wéi wéi leeft dat genau? Berlin, Partyen, Connections, Internet, Leit, Manageren, déi kucke Saachen. Verstees de? Deen Manager war den éischte wou op eis opmierksam ginn ass. Deen huet eis da gefollowt an hei an do an dann den Evelo a mär esou, oh ka de Jong Horn säi Manager oder Deelmanager oder säin Tourmanager followt eis a mär, oh béis, weess de, dann ass jo frou an dat versteet dech och erëm an voilà, du frees wéi kënnt dat mer duerch éierlech a gutt Konscht maachen. Ass net ëmmer Succès hu mat Konscht, mee och Succès hu mat Konscht, awer duerch héchstwahrscheinlech gudden Hip-Hop wou mer maachen, ne? Jo, an och wann ee sech trëfft, dono muss en och kucken ob Vibe stëmmen a mär sinn, mär si keng, wat soe Leit, Dick Rider, dat war och eng Kéier, ech hunn zwar keen Twitter, mee Leit anscheinend gëtt dat do ëmmer getwittert. Voilà, well mer fein Jonge sinn an och hinnen dat wäertzeschätze wëssen an wa mer och, voilà, mir léieren och vu sou Leit a voilà, ech kann, ech weess net firwat si eis dono feieren, well aner Leit et och maachen. Am Fong ass dat d'Äntwert op meng Fro vu virdrun, wéi, wéi mooss de wéi et virugeet. Dat doen ass esou perfekt Äntwert. An et si sou vill Saachen am Hannergrond geschitt, déi wësst Der an verstitt Der, wann all Kéiers eppes géif geschéien, wann iergendeen eis followt oder eis schreift oder eis Info Respekt gëtt, mee mär sinn net déi Leit, wou dat un d'grouss Klack schreiwen. Giff ech weess net ween grad en Kollega en TikTok vum Serge Tonnar sengem Jong do liken, hie giff dat a seng Biographie schreiwen, verstees wéi ech mengen? Eis ass dat schäisegal, verstees de, well wat dat ass näischt. Mee bei eis si vill esou Saache komm, gell, ech war schonn op Partyen, op Gebuertsdag vu Leit, weess de, do wäert och ëm oh, weess de esou. Mee dat ass normal, dat kënnt eben mat an dat sinn och just Leit, Sou wéi mär just Leit sinn, wou hir Musek vu Konscht maachen, si hu vläit méi Suen, mär e bësse manner Suen, well hei, wéi mer mierken, hu mer keng anstänneg Industrie, déi schaffe géinteneen, déi soe se schaffe mateneen an et ass net esou. An Däitschland gëtt et verschidde méi Saachen, dowéinst klappt dat méi einfach. An mär sinn um Start, mär kommen an et wäert net déi lescht Kéier sinn, wou esou eppes gewiescht ass. An d'nächst Kéier, wann de Young Horn erëm zu Lëtzebuerg ass, wäerte mer bestëmmt erëm mat him chillen. Wat ass da, wann se dech d'nächst Kéier froen? Gees de dann, oder? Natierlech. Awer vläit ruffen se mech erëm express net. Mee da gesinn. Elo mussen se. Wee, vläit hunn ech elo ee Wuert ze béis gesot oder ze perséinlech. Mee dat ass, wann ee sou net méi éierlech schwätze kann hei. An si mussen hiren, dat ass net Sport, also jo, et ass sportlech, mee si missten awer och hire Feeler agesinn, verstees de? Dat ass eng, sorry, ma ech sëtzen, ech fille mech scho wéi en ale Sak hei, dat ass eng Sauerei, dat doten, verstees de? Ok, sportlech ass dat falscht Wuert, mee et ass jo begrënnt, wat s de sees, weess de, du sees jo Ma Argumenter. natierlech. Voilà. Also wann ee, wa een, deen do eppes dogéint seet, esou, dann lausch, gëmm mer däin Argument, gell. Ech kommen bis op Wäisswampech gefuer, fir mer dat unzelauschteren, gell, fir der ze soen, datt et net richteg ass, well. Si, du sees jo net einfach just fir ze haten, mee du sees effektiv esou, wat dech stéiert a firwat dech stéiert. Naja, an ech hunn, ech hu Recht, grad ech, géif elo en aneren do, ech weess net, wou e bëssen, mee egal. Also ech fannen och dass de Recht hues, dat heescht ech mengen vun engem neutrale Standpunkt hues de Recht. Jo, a lo huet en och nach eis Säit erkläert, gell, an och wann ee ganz Geschicht weess a wann een dat vu mär weess, am Ufank wosst aner Leit froe mech do, Wär trëtts du net op, Rosen, hei an do? Sinn ech esouguer, well ech, well si net, weess de, ech soen net well si net wëllen, mee ech soen well si mech net gebucht hunn, mee ech weess, si net wëllen, well dono, dat ass och Pub fir si, dat ass Pub fir Quest, dat ass Pub fir, do hei ass scho Pub fir Quest, Mann, ech hunn elo kenne méi Leit en Numm wéi virdrun erkannt hunn, verstees de? Voilà, mee, mee bless, ech man dat gären an nächst Kéier, wann esou eppes ass a wann der Budget hutt, gär, maacht eppes fir Kultur, luet jiddereen an an net nëmmen déi Leit, wou bei Iech do 50 Euro am Mount verdéngen, gell, esou. Mee wat ech schued fannen, du giffs jo am Fong mat hinnen zesummeschaffen, esou wann si dech giffe froen. Mä si misste mech just buchen. Ech misst, si misst mär net nachschlecken, ech misst hinnen net nachschlecken, si misste mer meng anstänneg Gage ginn. Mee vläit wëllen se, well ech froe keng 150 Euro méi. Ech froen och, firwat froen ech keng 1.000 Euro? Wann ech e ganzen Dénge maache, gell, dann ginn d'Suen. Dat ass fäerdeg sou. Well. Dat ass jo am Lëtzebuerger Rap kriss de véier, kriss de wéi, wat sot de? Véierstelleg! Pro Showcase. Dat ass eng Kaper. Nee, mee voilà, jiddereen, ech weess och net, wat dee verdéngt. Mee voilà, a bei anere Kënschtler, voilà. Mee bei mär, dat ass fäerdeg. Ech kréie meng Suen, ech hunn dofir geschafft an dat ass och normal. Also voilà. Fënns de hien da gutt oder net? Well ech fannen hien zum Beispill wierklech gutt. Sixo? Ja. Ech fannen, e gesäit cool aus. Ja. Gesäit cool aus, gesäit fresh aus. Ech fannen se Lidd heiansdo gutt, awer heiansdo och elo net esou fresh. Ech hunn eng Kéier eppes mat him opgeholl, mee dat hu mer net erausbruet, well ech do nach net esou chaud war dorobber. Mee ech wënschen him alles Guddes an also hien ass vun där ganzer Grupp do vun deenen, also ech sot, ech hunn näischt géint Artisten elo grad gesot, ëm wat alles gaang ass, mee jo, also ech war mat him ëmmer gutt gefuer, ech hunn him ëmmer fein fonnt an ech hunn him och elo ni eppes ze leed gedo an voilà, hie soll seng Saach weidermaachen. Ech hunn d'Gefill hee versteet och e bësse sou TikTok a sou einfach déi ganz Zeen. Jo, dass, also reng optesch géif hie genau sou gutt bei dech passen Ja, ja, wéi bei vum. aneren. En hätt missen, ja, bon, si sinn am, am Norde, sollen, sollen se och zesummenhalen. Ja. Duerno, voilà, ech elo si bei him, wéi seet en, Neutral. Neutral. Ja, an ech, ech, also an lech, ech kucken och keng lëtzebuergesch Zeenen. Ech maache meng Saach, mir si mat anere Leit connected, wéi datt ech mech elo hei mat Also da soll enker een Mëll elo enker oder krass Concerte maachen, fir datt et abgeet an dann sinn ech vläit erëm esou, datt ech domat eng, datt dat a menger Radar, a mengem Radar, ja, net datt se um Radar sinn, mee ech kucke mer dat einfach net un, well se sollen alleguer emol schaffen, eppes maachen an dann kucke mer, schwätze mer weider, well ech sinn, dat ass och elo, hunn ech bewisen, datt net 2019 haut, ja, dat ass gläich 2023 an ech hunn nach ëmmer esou Concerten, wéi ech se hat an ech fannen, Well et ass keen Zeitungsartikel, wou et seet, mee dat ass scho krass. Also, Mee jo, komm mer schwätzen iwwer Mainstream-Medien. Also du sees, et ass keen Zeitungsartikel, deen et seet, et ass keen Mainstream-Radio oder esou, deen et seet. Bon, ech mengen, mir hu schonn d'lescht Joer e bëssen driwwer geschwat, mee ech, do gesinn ech jo ëmmer nach déi zwou Säiten. Also ech gesi jo genausou, datt si dech net pushen, wéi datt s du gesäis, firwat pushe si mech net. Nee, ech fannen, kuck. Also wann s kuck nach vu Kultur gell, de Fausti huet krass Saache gemeet an ech mengen elo, ech hu mech elo net op oder drënner oder mam Fausti, mee ech soen einfach, hien huet krass Saache gemeet an soss weess ech net wat do nach komm, hien huet awer net esou Concerte gemeet wéi ech, mee hien huet aner Saache gemeet, all Kéiers Preich Croisé oder esou, voilà. Mee ech menge selbst wéi ech gouf et nach net an. Jo, jo, dat stëmmt. Gouf et net a gëtt et nach net, versteet Der? Mee. An do ass den Truc gar, also ech maachen op Lëtzebuergesch, wéi vill Jugend, si reegen sech ëmmer op, datt manner Lëtzebuergesch geschwat gëtt an hei an do, an wéi vill Leit ech einfach mobiliséieren an Loscht maachen, eppes op Lëtzebuergesch Kultur ze maachen, wéi vill Leit wéinst mär lëtzebuergesche Rap ugefaangen hunn an ugefaangen hunn, et seriö ze maachen, verstees de, datt dat grad um, ok, meng éischt zwee Songs waren Fake RTL an hei an do, mee gar, da maache Leit hiren Job net. Fir mech, da, da, du muss, mee wär et an Däitschland geschitt, datt ee sou Saachen, esou en Hype hat, oder Frankräich, an et giff keen eppes driwwer soen. Ma kuck, also ech mengen effektiv, rtl Däitschland géif och ni iwwer däitschen Hip-Hop berichten. Par conter hu mir einfach keng Medien, et misst Eldoradio sinn, mee Eldoradio mécht et net. Mä well Eldoradio ass rtl, also vun der Firma. Mee voilà, mee reng vun der, vum Image hier, vum wat si wëlle maachen, misst et am Fong Eldoradio maachen. An et ass net, datt et 100 Leit maachen, et ass déi éischt Kéier, wou esou eppes geschitt. Dass een, ech maachen et fir Kultur, hunn ech ugefaangen domadder, well ech dat gär maachen, fir Kultur. Versteet Der, wéi ech mengen? Wat soll ech méi? Mee et ass een, mir sinn am Ufank an iergendwann, ech, doriwwer denken ech och schonn net méi no, verstees de? Et ass fir mech eriwwer, et ass esou, wéi et ass. Ech respektéieren, si sollen dat maachen, bei eis, et geet trotzdem virun, verstees de, wéi ech mengen? A wann ech den éischte Feature, soe mer esou, mam Luciano hätt, da gi, dann, da géifen déi aner Leit, da kucke si, dann stinn si awer iergendwann awer domm do, wann si dat ni supportéiert hunn. Kuck, souguer do mengen ech, dass Eldoradio net versteet. Ech mengen, si verstinn net Kultur, esou Hip-Hop-Kultur souwisou net, mee och net Jugendkultur. Ech mengen, pardon Eldoradio, ech mengen, si misste sech ganz séier ganz moderniséieren. Souwisou mat TikTok si sou vill Firmen och, déi dat net verstinn, wat dat e Potenzial ass. Ja, si verstinn einfach TikTok maachen ass net TikTok maachen, versteet Der? Muss e bësse wëssen, wien dat mécht. A sou wéi si de Christi do, wéi mer wien do ëmmer hir Morning Show maachen, gell, dat ass einfach, dat ass peinlech, dat ass outdated. Kuck, ech hu mech zum Beispill elo gefrot, dat mam Scott, gell? Ech fannen dat zum Beispill iwwerfou, dat dat zu Dubai do esou Headline ass, gell? An ech hu mech gefrot, wäert dat op rtl stoen? An elo, puer, puer Deeg duerno stung et och do. Mee. Ech mengen si awer och just well si et iergendwéi erageschéckt hunn oder sou. Ja, safe. Mee. Ka sinn, a well de Scott gutt Suen huet. Ja, ja, dat ass wouer. Ech weess net. Mee rtl wëll ech elo mol wierklech guer net Ja, dat ass net kritiséieren, vläicht well eng dat ass, Plattform. genau, dat ass net déi An Plattform. awer, ech soen der, an awer, wa si dono, déi mussen sech och heiansdo e bëssen trennen, mee si kréie jo och, ech weess net wéi vill, 17 Milliounen oder esou am Joer vum Staat, fir datt si dat maachen, wat se solle maachen. Verstees du, wéi ech mengen? Ja, ja, ja. Vun dohier, loosse mer hire Buttek, mir maachen eise Buttek. Voilà, dono. Mee dat ass dat, wéi s du sees. Ech mengen, si verstinn et einfach wierklech net. Also mir brauchen, mir brauchen An wann een eens emol kritiséiert, dann dat sinn déi allerlescht, wou hiren, wou enker soen, ah jo, mir hu Feeler gemaach. Verstees du? Och well mir hei esou schwätzen a soen, ja, ja, dat soen si nach express net. Verstees du? Si wënschen den Leit alles Guddes, si sollen hir Saach maachen. Si hu jo och Succès mat hiren elo entretemps 35 Likes op Instagram. Elo ass jo TikTok. Nee, keng Ahnung. Dat ass einfach, mee mengem Kapp ass dat net méi. Also ech reege mech doriwwer net méi op, ech hunn dat akzeptéiert. Wann ech erëm enke muss driwwer nodenken, da sinn ech esou, Gell, dat ass schonn, dat ass scho crazy, sorry. Also, also fir mech feelt einfach dat richtegt Medium, déi richteg Firma, well Eldo ass et wierklech net, well du hues an Däitschland hues de Hiphop.de, du hues esou vill verschidde wierklech Firmen, déi Hiphop pushen, oder och, weess de, sief et net vu mir aus och eis, weess de, jonk Leit, déi Podcast wierklech esou grouss maachen wéi nach ni zu Lëtzebuerg, dat gëtt jo och beim Eldo net wäertgeschätzt. Si wollte jo an dann hu se iech do en Deal uginn. Se wollten eis eng Pizza ginn, jo. Jo, wéinstens mat Bam. Mir kruten eng Pizza. Jo, mir kruten eng Pizza. Mir sinn eng Kéier iesse gaang, merci. Nee, wierklech, also Tony, mega léif, wann s de dat gesäis, dat ass den Direkter vun Eldoradio, mega, mega fein, feine Mënsch. Mee ech mengen, si mussen sech wierklech Tony, ech hunn dech nach ni kennengeléiert, Monsieur, Här, Monsieur, Här Lehrer, an wann Der wëllt, rufft mech eng Kéier un, ech sot dat lescht Kéier schonn, wann hutt Der kee Student, ech komme souguer bei den alleréischte Student säin éischten Dag, wann Der kee Bock hutt, maache mer um 6 Auer moies, ech kommen do an den an de Studio, gell, an. Mee wat géifs de mat him do schwätzen? Gell, ech géif éischtens do schwätzen, wéi ech géif schwätzen, gell, ech géif hien eng Kéier d'Läffel laang zéien, nee, ech maachen e Gag, mee ech géif mech eng Kéier kuerz opreegen, ech géif eng Kéier soen, datt ech et schued fannen, datt ech et e bësse lamentabel fannen, An dono géif ech soen, esou, elo hunn ech mäint gesot, a vläicht géif ech emol net soen, wat ech haut elo scho soen, da géif ech einfach hinogoen an ech géif et appréciéieren. Mee ech géif et souguer vläicht an der Lescht vläicht souguer, ech géif emol net goen, géifen se froen, well wat, ween huet dono wat dovunner? Verstees de, wéi ech Ja, mengen? entretemps, effektiv, ganz berechtigt Fro. Ja, et ass net, weess de. Also si sinn, so, kuck, dat ass am Fong. Mee ech géif hinnen schonn e Coolness-Faktor ginn, Ja. An. Ja, ebe just, genau. An ech si sou, si huet eis all déi Joren net Support, net erwähnt, net e Minimum oder sou. Well dat hu mir eis souguer scho gefrot, wa mir bei Eldo elo géife goen, da maache mir Eldo méi fresh a si maachen eis manner fresh, weess de, sou. Jo, ausser där, wa se eppes Anstänneges blechen, da kann een domadder liewen. Genau. Kann een nach ëmmer sou, a wann der sou kënnt, sou sidd wéi der sinn, an der är Saach kënnt maachen, weider sou maachen, da wär et cool, a wat, also missten se vläicht och maachen oder se missten sech e bësse eraushalen, mee awer e bëssen integréieren an hëllefen. Ech fannen, dat wär eng richteg Saach. An schonn och als Kulturmedium, als Fënster oder sou. Mee vläicht Mee kuck, enker Props awer vläit un aner, also elo, ech war schonn am Tageblatt, ech war scho bei Radio 100,7 an hei an do. An bon, si sinn och alternativ, si sinn heiansdo, fir si ass dat och gutt, wa si mech da ruffen an hei an do. Wäre si vläit rtl, géifen si et vläit och net maachen, weess ech net. Also normal, mee hire Mindset ass e gudde Mindset an dat heescht net, datt mer, datt keen eis wëll a keen Interview wëll an hei an do, mee voilà, mer schwätze vun de Big Players an Ech soe mech och elo hei vun der Lëtzebuerger Rap-Kultur elo hei, dat ass jo déi gréisst Kultur elo esou lues hei iwwerall, Jugendkultur da, voilà, zielen ech mech och e bëssen dozou, zu deene Leit, wou hunn awer, wou eng Beschädigung, et ass net, datt ech elo 2019, ech weess net wat, e Kack Video gemeet hunn, dat konnten se, weess de, se mussen einfach, mee bon, dat ass, fir mech ass dat Thema ofgehakt an. Dass, mir hu jo elo mëttlerweil zwee Sponsoren, weess de dat? Nee. Dach, dach. Ja. Du weess, mir mussen elo selwer maachen. Ja, mir maachen et och esou elo. Eldo wollt eis wéi gesot näischt ginn, elo maache mer halt eis eegen Zeen. Sou. Ja, mee du muss et och eng vläicht e bëssen eng aner Saach. Der wëllt mat hinne vläicht Business maachen. Ja. Ja. Bei mär geet et ass Kultur, weess de, dat ass och Kultur. Ja. An der hëlleft och vun der Kultur. Mee dat ass jo grad d'Saach, weess de. Mir si gescheit Jongen, mir wollte mat hinne Business maachen, mir verstinn e puer Saache besser wéi si, obwuel dat elo arrogant kléngt, ass et esou. Mir si bësse méi jonk, déi Jonk, déi Al kënnen och vun de Jonke léieren. Eben. An. An déi Jonk vun den Alen. Weess de, si sinn einfach net esou, si hunn net esou dee Mindset, si si esou, no. Déi Leit, esou Firmen, esou grouss Dénger sinn och ëmmer meeschtens op enger sécherer Säit an réischt dann, wa jiddereen eppes mécht, dann zéien déi no, well da si se, ah jo, jidderee mécht et. Ja, si si jo easy am Fong, hinne geet et jo relativ gutt. Majo, mee dat ass jo Si den kréie jo Truc, hir si Suen. mussen näischt extra maachen, si Ja. wëllen näischt, wou e bësse kritesch oder hei an do, si Nee. maachen ëmmer Ass ëmmer e klenge Risiko dobäi. Ah, voilà. Ja. Mee dat ass ok. A komm, genuch Next geschwat Thema, iwwer déi ja. dote Batty do. Wat hu mer dann nach fir Themen? Du hues der nach vill opgeschriwwen. Ech hunn nach een Thema, wou ech mech gefrot hunn, du sees an engem Lidd, och wann de Bruce net gleeft. Ech weess net, bass du, ass dat eng Uspillung op Relioun, oder? Jo, also ech si lo net. Ech hu mech gefrot, ob s du sou reliéis bass, oder? Nee, also ech ziele mech zu kenger Religioun, dobäi ech biede lo keen Bass de Atheist? Gott un. Nee, ech sinn och net Atheist. Okay. Ech gleewen un, also tëschent, also dass dat alles esou Zoufall ass, keng Ahnung. Ech gleewen einfach, ech schwätzen heiansdo esou mat de Stären, mam Universum an esou, heiansdo ginn ech a mech oder ech wënsche mer eppes oder ech hu mer schonn oft Saachen gewënscht oder esou, heiansdo kuck ech och, voilà, muss net do ze vill schwätzen esou, mee jo, ech sinn och, wat soen ech, och wann de Bruce net gleeft. Ech weess et net méi. Wéi vun engem Song ass dat nach eng Kéier? Wann de Bruce net gleeft. Gleef mer, mär packen dat, nee. Leeft et? Nee. Nee, mä esou eng, dat ass vun engem neie Song en plus, iergendwou. Mee bon, ech weess net. Mee, mee jo, si scho sou d'Universum sou, maach gutt Saachen, kuck, datt s de dech gutt behëls, datt s de et mat engem gudden Häerz méchs esou. An dorunner, also ech hu scho meng Sidd, ech si chrëschtlech opgewuess, mengen ech, mä alleguer e bëssen, jidder, mee ech si kee Chrëscht, ech gouf net gedeeft, guer näischt, ech sinn. Ech sinn e Free Spirit, awer do heiansdo sinn ech esou grad do, keng Ahnung da. Du? Ech fannen, ma wat ech mir iwwerluecht hunn, also dat Relioun am Fong vill Saache méi einfach mécht am Liewen, wann s de reliéis bass, well s de einfach ëmmer esou. Denkdénger. Jo, och du kanns et jo och e bëssen och als Excuse huelen, also ech wëll net soen Excuse, mee weess de wann eppes geschitt, esou ja, mee Gott wollt et esou, weess de. Ja, ja, ja. Du kanns e bësse esou. An et gëtt einfach e Leitfaden. Du hues e Leit, genau. Well ech soen esou, heiansdo als Moslem oder esou, déi puer Dénger, weess de, wann s du op d'Welt kënns an du se Leitfaden, dann, an du häls dech och drun, dann kënns de mensch gutt duerch d'Liewen. Ob s du vläicht e puer Saache verpass oder hei an do. Duerno Leit, déi guer, déi einfach esou op d'Welt kommen a sech no näischt riichten an déi, weess de, an déi vläicht op hir Eltere lauschteren hei an do. An déi vläit net esou Déngen hunn, déi si vläit méi verüübt do Sünden ze maachen oder schlecht Saachen ze maachen oder Dommheeten ze maachen, wou vläit an Reliounen, wou se esou Leit virkréien, wou se dat ni gemeet hätten, verstees de? Mee dat ass ëmmer esou den, muss een ofweie kënnen. Heiansdo war ech och esou, putain, well am Fong, ech si Lëtzebuerger, ech hu keng Religioun, ech hu keng richteg mega laang Kultur, soe mer esou, Lëtzebuerg ass eng jonk, jonkt Land, jonk Kultur an alles, gell, dat heescht, Op wat baséiert, wat sinn ech, op wat baséiert ee sech e bëssi, weess de? Voilà, ech si vum Blut hier alt e Polack, dat wësst, voilà, wossten och net Leit esou. Dat heescht, also mee ech hu keng richteg. Fënns net, datt Lëtzebuerg eng laang Kultur huet? Bon, iwwer 100 Joer oder esou. Nee, et hänkt vun of, wat s de als Kultur definéiers. Mee Lëtzebuerg selwer ass. Also mir hunn eng staark, ee staarken Dénge, grad vum Zweete Weltkrich hei an do, weess de. Mä also, mä wëlle. Eng laang Geschicht, mee du schwätz vu Kultur, gell? Ech menge vun eisem, ech mengen Däitschland a Frankräich an Germanentum an dat gëtt et vill méi laang wéi Lëtzebuerg. Mer waren dann Holland, Belsch, Holland, weess de, ech weess net méi wéi dat alles war. Mee et seet ee jo 963 schlüpft de Luxemburg aus dem Ei. Dat heescht, et gëtt eis am Fong scho säit 963, 963 gouf, gëtt et d'Stad Lëtzebuerg, d'Buerg Lëtzebuerg. Ja, okay. Mee, mee wat, wat mir einfach net hunn, ass eben déi typesch Saachen, esou Iessen a weess de einfach. Dass mir hunn ja, mir keng eng ausgeprägte Kultur. Dat ass normal, mir si kleng, mir waren ëmmer e bëssen Deel dovun, e bëssen Deel dovunner, gell? An elo hu mer eis dann virun 100, e bësse méi wéi 100 Joer ass et do onofhängeg, keng Ahnung wéi dat war, ech weess et emol net méi richteg, dat ass och den Truc, sou, et huet net richteg. Ja. Mir kucken dat no, mir soen der dat. Féiert den nächst Joer, hu mer e bëssen Zäit. Genau. Ja, dat spannenden Déngen. Wat ech bei Relioun, mengen ech, ëmmer nach differenzéieren ass, ech mengen, et gi vill Leit, déi, wa se struggelen, op Relioun zeréckgräifen, well se eben iergendwéi Hoffnung brauchen. An dat ass eppes, Leit, deenen et vläicht éischter gutt geet, déi dat dann net esou brauchen, déi dat dann net esou ze schätze wëssen. Mä wann et engem gutt geet, da mécht een oft, also mat Religioun kënnt een och op den Déngen, datt een et ëmmer appréciéiere muss, grad wann et der gutt deet, weess de. A puer Leit, wéi se vläicht keng Religioun hunn, Déi wësse vläicht puer Saache manner ze schätzen oder déi si méi esou, ah, weess de, an dowéinst, also Religioun ass schonn, dat ass schonn e gudden Déng, e gudde Kär. Dono, wéi d'Leit et ausnotzen oder wéi aner Leit domadder ëmginn, wou Leit dat ausnotzen, ass eng aner Saach. Genau. Sou, mir haten nach aner Themen hei, mir wollten e bëssen. Ah, Insta-Froen. Polar, ja gutt. An da e bësse méi esou polariséierend Saachen, ne? Nach méi polariséierend. Nach méi. Ech weess net. Lies du Bicher? Nee. Nee? Okay. Äh, dach. Awer ech fannen et schwéier Bicher ze fannen, also bon, well ech och net esou vill lo mega dofir interesséieren. Also wann ech e Buch hu wou mech interesséiert, da liesen ech et wéi wéi e Film wou ech kucken. Mee mengs de sou Bicher, sou informell Bicher oder? Bah, ech hunn och eng, ech hunn eng Kéier Der Alchemist gelies an esou, well dat maache vill Leit an der Schoul esou, mä dat hunn ech einfach esou eng Kéier gelies, well ech einfach Loscht hat eppes ze liesen. Bah, lech gouf ech och eppes, dem Ralph Gamora seng Biographie gelies, dat ass och näischt Literaresches, mee dat war, dat huet mech iwwerinteresséiert, verstees de, well ech am, am Point och vun engem Kënschtler sinn an well ech dovunner vill méi Nahrung huele wéi, also voilà, ech liese lo keng Krimien an esou, dat interesséiert mech net esou, mee dono, ech hunn nach eng, ech hat dem Stephen Hawking säi Buch hunn ech och kaf, hunn ech och gelies, Boah, ech hu lo net alles verstanen, si mer éierlech, ok. Ech hu mer dat awer bal ganz duerchgelies esou an ech interesséiere mech och fir esou Saachen, also grad fir vill esou Saachen. Mee voilà, ech si lo, ech fannen, et ass gutt, datt e liest, ka soll e méi liesen. Ech si rëm an enger Phas, wou ech mech zwéngen ze liesen, mee. Ech hu lo Et soll ee sech net zwénge fir eppes. Dach, well et ass gutt awer. Weess well kuck, et ass wéi Sport, wann s de eng Kéier esou de Miesen hues an du mëss kee Sport, ass mal. Weess de, wann s de dech awer esou de Schweinehund iwwerwënns, dann ass gutt. An d'selwecht ass beim Liesen, herno bass de frou. Mental fit sinn, also et hëlleft jo awer mensch denger mentaler Fitness. Bah, hänkt ee hänkt of elo wat s de lies. Jo, jo, mee zemools, ah, ech mierke wierklech TikTok, also Social Media, et mécht esou mäin, esou ech maache wierklech mäin Handy fort, da sinn ech bei 20 Minutte liesen ech, dat ass esou schwéier. Ech ëmmer esou 20 Säiten mindestens. Ja. Sou, Froen. Déi éischt Fro ass, Ween ass dat? Vum Patron hei vum Gruppetto. Wierklech? Sinn de Bazooka Awer mat Laachen. Hie weess, Hie weess dat jo scho wëssen. Hie weess, wien se ass. Hie sot, komm dech an däi Café späizen hei. Nee, op jidder Fall Merci, dass der se ëmmer hei loosst. Ja, merci Gruppetto. Gruppetto zitt sech, ja wierklech. Komm, wann der hei sidd, kommt äre Kaffi heihinner drénken. Kommt all Kéiers heihinner brunchen, wann der brunche wëllt. Yes. Also, hei ass eng Haterfro. Wat war d'Iwwerleeung hannendrun, de Chrëschtmaart ze stiermen? Voilà, oh perfekt! Ech wollt dat en plus nach uschwätzen. Ech hunn de Chrëschtmaart net gestiermt, well, ech muss mech net erklären, ech hunn et net gemeet. Ech war déi Zäit, ech war do op där Manif do, ech war och kalkuléiert, well ech war do, wann ech Bazooka Bruce do sinn an iergendeen RTL-Dénge filmt mech, dann wëll ech gären dann posten, dann maachen se eppes op rtl iwwer mech, verstees de? Voilà, hunn ech mech do camoufléiert. Ech schaffen net, verstitt Der? Ech hunn net geschafft do déi Zäit. Ech hunn Kollegen, wou geschafft hunn, an déi haten do, sinn an déi Zeen komm, datt si sech missten, datt si misste fir all Test oder esou misse bezuelen, well si sech net wollten impfen. An dowéinst sinn si op d'Manif gaang. An do war ech dunn esou, Gars, ech si solidaresch mat Iech, well ech fannen et och eng Sauerei. Sinn ech mat op d'Manif gaang. An dono zu Serge Tonnar säi Jong, kuck, dat ass, do kéint ech, si géife Leit esou op d'Geriicht huelen, well si maache Rufschädigung, versteet Der? Ech hu kee Chrëschtmaart gestiermt, ech war do, ech hu souguer gefilmt. Déi eng Story, wou ech gemeet hunn, hunn ech nach esou en negative Smiley gemeet, well ech dat net gutt fannen. Ech fannen keng. An dann nach soe mer, gell, gouf e Chrëschtmaart gestiermt, gell, do si Leit, déi e bëssen un de Barrièrë gewackelt an déi si eragaangen. Dat eenzegt, wat vläicht e bëssen negativ do war, dat war, dass d'Leit do dee Verglach gemeet hu mat den Nazien a mat den, wéi et hautdesdaags ass, verstees du, wéi ech mengen? Mee ech mengen, bei hinnen ass et och méi ëm den, ëm de Verglach gaangen, wéi dat elo ze vergläichen u sech, verstees du, verstees du, wéi ech mengen? Voilà. An dat ass einfach, a wien, voilà, an dat ass den Truc, do hu mer och, do hu mer mensch 30 Leit an d'Volk déi Zäit, verstees de, an do war ech och de Moment, do war ech bal drun, datt ech e Statement maachen, an do war ech esou, gell, schäissen op Iech, well ech si mol net drop agaang, verstees de, well dono gëss de där, där Saach méi Gewiicht. Elo no engem Joer, weess de, ech wollt dat am Fong och uschwätzen, well dat ass, do gesäit een, du hues näischt ze schwätzen, du hues näischt ze hate géint mech, Serge Tonnar, säi Jong, an dat ass dat eenzegt, wat s de, wat s de post, verstees de, wéi ech mengen, ouni Beweis, ouni guer näischt. A wann et esou gewiescht war, verstees de, wéi ech mengen, da wär et esou gewiescht, ok, mee et war net esou, verstees de, wéi ech mengen. Ech stoung do, gell, ech ginn net Chrëschtmaart stiermen, gell, mä nee, Jong, do, dat war, an dat hunn ech, an wann, du freet de Serge Tonnar säi Jong, gell, firwat mëss de dann ëmmer, firwat schéiss du hei an do, gell, dat si Saachen, du wëss, mir wësse alleguer, wéi et ugefaangen huet, gell, hie seet, ech hunn de Bruce säi Beefort op TikTok, dono soen ech, ech hunn et déck nennen, da kräischt hien. An ech hunn hie sou getraff, gell, an dann kënnt hie mat sou Saachen, just fir mer probéieren, fir mech richteg, sou richteg ze fécken, gell. Dann, wann ech Saachen zeréckmaachen, zeréckschéissen op meng Aart a Weis, da gëtt mäin zweet Account geblockt, da gëtt mäin TikTok geblockt, well si sech net wëssen weiderzehëllefen. Dann féck net mat engem, mat deem s de net fécke kanns, dann hal einfach däi Bak, voilà, fäerdeg, aus. Okay. An elo hu mer jo gesinn, elo hu mer se alleguerte geimpft, an wat ass elo? Elo mat äre Masken. Hei wëll ee wëssen, wéini kënnt d'Kollabo mat Crocs? Bah, dat wär krass, wann ech hinnen eppes bréngen a méi Suen hunn. Hei wëll ee wëssen, eng Fro fir eis, Firwat drëtt Kéier mam Bruce? Sinn är Zuele sou schlecht? Nee, et geet net ëm d'Zuelen, et ass einfach interessant fir eis. Voilà, an dann giffs du, dee, deen déi Fro gestallt huet, giffs du hei kommen, gell, du, dat géing och keen interesséieren. Kuck du léiwer mol no dengem Podcast, wou nach d'Musek am Hannergrond leeft, dat war net professionell. Relatiouns. Ech fannen et déck cool, mir hate jo och ge, am Fong doriwwer geschwat, esou. Also net langweileg de Bruce. An ech fannen et déck cool mam Bruce, well mam Bruce kanns du einfach, mat dir kanns du einfach schwätzen. Ja, Sou, dat ass an wierklech. et ass interessant am Fong. An da ass erëm, si erëm Saache geschitt. Ja. Ech sinn, Ja. ech kommen net fir näischt ënner, Ja. versteet Der? Hat Ja. schon näischt. Mir kënnen och iwwert mäin, iwwert mäin Mixtape, menge klenge EP schwätzen, wou ech erausbrutt hunn. Mee voilà, et si méi komm, haaptsächlech ëm déi Zeen do vum, vun der Rockhal sinn ech Ja. komm. Dat huet mer erëm den Driff ginn, well ech hat eng zu Saachen, mee dat doten, Ja, voilà, ja. dat war eppes, dat muss gesot ginn, dat mussen d'Leit wëssen. An Ja, ja. voilà. Jo. Relatioun zu auslännesche Kënschtler, Young Horn, Dante, YN, etc. Jo, voilà, wéi gesot, mir hu e puer Connections an genau. Ech kuck mir loossen eis Saache schwätzen, also ech flexen net mat Connections an voilà, mir kéinten dat maachen, mee maache mer net. Bazooka kanns du mir äntweren op Insta? Jo, heiansdo ech äntweren heiansdo Leit net, well et schreiwe mer heiansdo ze vill Leit an. Heiansdo schreiwe mer Leit iergend e Kabes, gell, da sinn ech esou, wat soll ech do drop äntweren, oder? Hei, dat hei passt. Nee, déi lescht Haterfro ass, Aus welchem Grond bass du sou arrogant ginn? Ass et wells de lo sou fame bass? Dat ass dat egal, wou mech kennt oder kannt huet, oder? Wien? Uewe steet säin Numm. Bah, sou de Rest. Dee lénks. Ech kennen se net. Ech weess net, ob ech arrogant gi sinn. Ech mengen net. Also ech schwätzen ëmmer mat all Mënsch an alles. Vläicht hunn ech heiansdo eng, well fir e puer Leit ass Iwwerzeegtheet ass dat, kënnt dat eriwwer wéi arrogant sinn oder hei an do. Mee vue que dass keen anerer mer mäin Hack gëtt, mäin Respekt gëtt oder hei an do, da muss ech heiansdo e bësse méi maachen, wéi ech vläicht muss. An voilà, come on, ech maachen elo eemol hei am Interview e bëssen op d'Kacke hauen an ech fannen, ech hunn ëmmer eppes ze widderleeën. Ech soen net hei, voilà, ech fanne schonn, dass ëmmer alles esou gerecht, ah voilà, oh, ech si Rapper, komm, mir kënnen och e bëssi hei e bësse flexen. Mee ech fanne schonn, also voilà, dat ass elo näischt, wou ech mech grouss erkläre muss do. Wann ech arrogant sinn, da sinn ech arrogant. Sou, elo nach normal Froen. Wéi vill Euro hues de bis elo am Ganze verdéngt mat Rap? 4, 4K pro Showcase? Nee, véierstelleg, seet en. Véierstelleg. Nee, Keng Ahnung, ass eng Saach locker iwwer, bah, ech muss oppassen elo mam Finanzdéngen. Also op alle Fall sinn ech dee wou am meeschte mat Rap verdingt huet hei am, am Land. Flex, arrogant an. Duerch wat am meeschte? Palazzo Parano? Nee, am meeschten duerch. Optrëtter? Ech menge schonn, jo. Okay. Duerch Optrëtter an Streaming. Ja? Jo, jo, bah do hunn ech en décke Batzen awer déi lescht Joer gemeet. Okay. Gëtt dat pro Mount iwwerwisen oder wéi kritt Nee, ech kann der déi weisen, wéini ech wëll. Also ech kann der enker elo kuerz weisen, well dat si Saachen, déi soen ech net. Also dat würde och keen eppes interesséieren, well iwwer déi Saache schwätze se net an dono komme Leit klappen, wou net wëll, dass Klappe kommen. Ech kafe mer jo heiansdo nei Kleeder, och wann ech mengem Papp seng Jeans Boxen undinn oder sou. Voilà, kuck, a mengem ganzen Déngen duerch Streaming, ah dat sees de och elo kengem, he? Dach, so mir et. Boah, eng Millioun! Ok, puh, dat ass wierklech méi wéi ech geduecht hunn. Voilà, dat ass schon, dat ass schon e bëssen. Ass dat Spotify oder wat? Nee, dat ass alles zesummen. Streaming. Ok. Streaming, also Apple Music. Ja. Ok. Ok, Ja. dat ass wierklech méi wéi ech geduecht hunn, well et gëtt awer ëmmer gesot, datt Spotify déck wéineg bezilt. Nee, mee wann s de esou vill Views hues. Ja, dat ass wéineg, also Ja, par dat ass- rapport gesinn. Fair enough, fair Also enough. ech brauch ee mengen ech 200 Streams oder 2000, nee 200 Streams fir en Euro oder 2000 Streams fir en Euro. Ja, 2000 Streams fir en Euro. Ja. Okay, nächst Fro. Was sagst du zu Freiburg im Breisgau? Ja, Freiburg auf jeden Fall stabil, wir haben da viele Freunde. Äh, und da haben wir auch ein paar Shows gemacht und so. Auf jeden Fall gut. Bless, danke für den deutschen internationalen Support. Voilà, dat ass jo all Däitschproff. Ähm, wéi ass d'Lidd Esch Drill entstanen? Äh, ma, looss mech net léien, mir waren am sot dem Troca an dem Sampas, gell, heiansdo muss ee si e bëssen an de Studio zéien. Äh, voilà, gell, nee, also mir wollten do Songs zesumme maachen an voilà, den Denis, mir soten déi Zäit ass et nach ëmmer Drill an du hu mer, voilà, den Drill-Beat ginn, ech hunn d'Hook gemeet einfach an dann huet jidderee säi Part gemeet. Ech fannen um e krasse Song, um e béise Video. Ja. Äh, ja, also ganz normal. Mir wollten representen. Fäerdeg. Esch 22 hat do och kéinten eppes domadder maachen. Wat, wat war dat mat deem Monsieur do an deem Video lo, deen, deen, däi lescht Den, Lidd? den alen Monsieur. Den alen. Keng Ahnung. War dat geplangt oder net? Nee, en ass einfach, wou mir fäerdeg waren, ass hie komm an da sot ech dem Videomaker nach schnell, Film, Film, Film. Dat war sou witzeg. An dann huet hie scho Saache bëssen opgereegt. Ech hunn dat witzeg fonnt, voilà. Voilà, dat sinn och erëm Saachen, mäi Kapp huet do direkt matgespillt, ech weess net. De Schluss war dat Gäils, jo, an hei nach déi Saach, nee, dat sinn nice Rucksack. Voilà, dat ass nach verarscht. Ech hat geduet, e wär, e wär vläicht e bësse lues, mee e war voll do, e war, e war top. Op alle Fall Props un de Monsieur. Ok, nächst Fro, Wéini kommen Twitch-Streams? Lo gläich. Followt mer alleguer op Twitch. Ech wollt haut kucke goe fir eng Kamera, mee ech kaf mer eng besser Kamera an ech streamen da mengen ech iwwer de Computer, also iwwer Playstation, mee iwwer Computer. An Fir wat streams du dann? Wat ech streame wäert? Ech menge Warzone, ech hu mer nei Warzone kaf, well déi ass gratis, well ech kaf mer, also ech ech hu bal keng Play méi gespillt déi lescht Joren a Méint oder sou, mee elo Warzone ass béis, ech hu mer neien Headset kaf, neien Déngen, et ass e bësse Wanter an ech war sou, wat si ech streamen, do kënne Leit och donaten, dat heescht Bless, schéckt mer Suen, well mir gi boykottéiert. Schéckt mer Suen. Ok, nächst Fro. Oh boah, dat hu mer beäntwert. Wéi war de Quest an der Rockhal a vu wou kenns du de Young Horn? Voilà, dat hu mer alles scho geschwat. Dann nach Relatioun zu auslännesche Kënschtler, Young Horn a sou weider hu mer och scho beschwat. Firwat de Beef mam Turn Up Tun a senger Gang? Hu mer och scho laang Ah, schlecht, ja, kuck, wou mer elo waren, dat ass wéinst schlecht sinn, do war ech mam, also Den Tun ass mäin Serge Tonnar, Serge Tonnar säi Jong, gell? Jo. Da war ech mam Serge Tonnar sengem Jong, war mer Navette fir heem, weess de, op de Flughafen. An e war déck laang roueg. Du mat him an der Ja, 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 voilà. An ech mengen, dat war dat, wou hien sech am meeschten drop gefreet huet. An dat war 45 Minutten oder eng Stonn, wou do Navette war. An ech war schon, ech hat scho kee Bock, gell. An ech war awer relax, weess de. Voilà, ech ech komm net hin an soen him, du Bijan. Wat, wou sutz du, wou sutz Ech sutz lénks, hie sutz riets an de Chauffer vir. An dann, mer fueren eng hallef Stonn oder sou an ech hu ganz Zäit Musek gelauschtert, ech hunn telefonéiert, mat Leit geschriwwen, geschwat, verstees wéi ech mengen, wéi d'Laure war hei an do, ech meng Musek gelauschtert. An da mierken ech esou, gell, da gëtt hie sou wibbeleg op eemol an dann déi lescht 5 oder 10 Minutten, dann, ech mengen, hien huet sech esou déck laang misst sech esou trauen, weess de, fir mech da Saachen unzeschwätzen an da sot e sou Saachen, jo, Wat méchs de dann TikToks vu mär, vu mengem Papp an hei an do, verstees wéi ech mengen? An hu mer do hu mer diskutéiert an hu mech einfach erausfonnt, hu mär hu mär zwee erausfonnt, dass hien am Fong mad ass, well ech nämlech säi Kolleeg sinn, dem Serge Tonnar säi Jong. A Serge Tonnar säi Jong, wann s du mech an dengem Papp säi Studio hëls, an enger Zäit wou ech fir 300, 200 Euro Studiozeche bezuelen, jo, da seet dee klenge Minetter Gangster sech, ma da ginn ech bei de Millionärsjong an den Norden a säi Studio. Verstees de? Sou wéi all déi aner Leit, mat deenen s de mengs, déi géife mat der hänken, well se Kollege sinn. Voilà, pass de mol e bëssen op, well sief net ëmmer sou léif mat Leit, well Leit profitéiere gär. An ech hu vun där profitéiert, a lo weess de et och. Voilà, war vläicht net ëmmer léif, mee duerno, ech misst där ni e Bréif schreiwen oder soss iergendeppes, wäert ech net méi däi Kolleg sinn. Ech hunn gemierkt, ëmmer wa mir opgeholl hunn, do wollts du och ophuelen, hei, looss mech och ophuelen, hei, ech hu mat Leit do, gell, mir hu ëmmer freck gelaacht an du waars e bësse weird. Dat ass ebe sou, dat ass net fein. Ech hätt der dat vläicht missen direkt an d'Gesiit soen, mee ech war do, ech wollt net esou béis sinn. An voilà, also ech hat schon einfach e bësse wack fonnt, huet hien an enger Zäit gemierkt, da war hien traureg, datt ech mat him, hie wollt och ëmmer Songs mat him, mat mär maachen, mä ech hunn eppes opgeholl, mee dat, voilà, dat ass ni erauskomm, well ech dat ni wollt an ech wat ech ëmmer, well ech dat net esou gutt fonnt hunn. An dono, dat hu mer ebe erausfonnt. A lo huet hien heiansdo geschoss géint mech, well ech hunn hien, an dann och, kann, dat ass Hip-Hop, dat ass Rap, heiansdo kann ee soen, wann een e Schäiss fënnt. Bei eis huet sech dat ebe e bëssen zougespëtzt. Voilà, well hie e bëssen mad ass, da kënnt e mat Saache wéi Chrëschtmoart an esou, wou do sinn ech zum Beispill d'Häre ginn an a rose ginn, well voilà, dat ass jo, dat war grad, war grad déi Zäit, weess de, wou dat esou kritesch war, dat Thema, wou näischt konnt zu, zu, zou soen. Ech war einfach esou gar, ech sinn einfach guer näischt, well éischtens déi 100 Leit, wou him nokucken do op senger Story, weess de, dann war villäicht esouguer esou elo nach e Feeler hei, dat hei elo unzeschwätzen, weess de, mee voilà, déi Geschicht ass souwisou ofgelaf an do drop ass geschoss, verstees wéi ech mengen. Mee do säin einfach. Ass einfach e klengen Ego-Problem-Typ an voilà, ech wënschen him alles Guddes. Mäi Rot un dech, hal op mat rappen, maach just deng deng Produktiounen, maach deng Beats, huel Leit op, fro wéinstens Suen dofir, well voilà, fir mech hues du ëmmer gratis gemeet an duerno waars traureg, dass net méi mat där gesquat hunn an voilà gell. Da soen ech och esou, Pech fir dech, hues eppes draus geléiert. Ech hunn och eppes draus geléiert an zwar, ech ginn net méi bei Millionärsjong am Norden ophuelen, well déi wëlle ganz Zäiten op meng Songs an wëllen och ophuelen, also. Wack as fuck. Fir nach eppes Léiwes awer ze soen, ech fannen hien ass e gudde Produzent. Ma ja, sot ech him jo och, ech sot, soll e produzéieren, dat mécht e gutt. Soll e bësse manner schwätzen an e soll einfach dat maachen an d'Museker Konschtwierk schwätze loossen an dann ass alles gutt. An ech kussen däin Häerz an dengem Brudder säin och. Voilà. Hei sinn nach déck vill Froen, mee déi si e bësse repetitiv. Eng ass nach, Wéi ee Lycée war hien an ass hien nach ëmmer am Lycée? Jo, ech sinn am. Ech däerf net soen, meng, meng Direktesch huet gesot, ech dierf net soen, an wéi engem Lycée ech sinn. An voilà, ech, ech hu lo 19 Joer. An voilà, ech sinn am Süden am Lycée, da kënnt Der esou vill, esou vill soen ech Iech. Mee meng Directrice sot, ech däerf TikToks och maachen an der Schoul. Awer voilà, däerf kee wësse wou an hei an do, well dono wëll jiddereen an dee Lycée a sech umellen an da gëtt dat totale Chaos. Voilà, léiert är Schoul, ech probéiere meng Schoul ze packen an ech wëll och eng Kéier op d'Uni goen. Ok, hei ass Meenung iwwer dem Rico seng Musek, kenn ech net. Rico mat Eurozeechen. Rico huet grad en neie Song erausbruet, Bless, top. Hien ass mat eis, mat eise Jungs, hien ass mat eise, mat eiser Gang an. Hei steet nach a Klammer, Commande ass wierklech mal. Ja, mee dat ass jidderengem seng Meenung, also keng Angscht, ech weess och scho wat ech cool fannen, wat ech fresh fannen, dat ass eng nei Zeen, gitt de Kënschtler och heiansdo e bëssen eng Chance, meng éischt Zeene waren och elo net esou krass, esou krass an voilà, ech versti mech gutt mat him an ech fanne seng Zeene perséinlech krass. En huet e Lidd mam Decca wou iwwerfuer ass um Decca senger, um sengem Album, lauschtert dat mam Rico, ech fannen dat fresh. Dono wa Leit Autotune net béis fannen, dann ass dat hir Zeen, mee. Fair enough. Dofir seet de Sixo, et soll ee keng Lidder direkt erausbréngen. Jo. Ja, mee ech sinn, mee dat, dat ass net, et sollen de Leit d'Chance ginn, verstees de? Ech hu meng och net all, wat hunn ech meng éischt Lidder erausbruet, mee ech fannen et gutt, wann een eng Evolutioun gesäit, weess de? An dono, bon, fir e puer Artisten ass et gutt, wa se déi éischt Songs net erausbréngen, well déi si vläicht e bësse wack. Ah jo, wéi ass dann deng Meenung, soll ee vill Lidder erausbréngen oder net? Dat bleift mäi Geheimnis, well ech man hei lo net Teaching an Coaching fir d'Leit. Ech hunn iech schonn erkläert, wéi een TikTok mécht. Jidderee soll maache wéi e wëll. Bréngt just, bréngt 3 a 4 Lidder eraus an am Joer an da kuckt der wéi der mat ären 20 Streams am Mount virukommt. Also ech mengen dat gëtt e bësse schwéier. Hues du nach iergendeppes ze zielen? Eppes wat s de wëlls lassginn? Merci, dass mer dat heite erëm konnte man. Merci, dass du der Zäit geholl hues. Yes. Voilà, fir e puer Saachen ass net ëmmer gutt, sinn alt sou emotional, mierkt een och bei e puer Saachen, wann ech engem ze vill op de Schlips getrëppelt sinn, deet mer leed, mee voilà, dat ass mäi Liewen, dat ass meng Saach, wou ech voller Coeur maachen. Mer maachen eis Saachen, mer maachen se, mer maachen se, mer maachen se riit, a wa e puer Leit e bësse kromm kommen, dann voilà, da si mer déi Lescht, wou elo iergendeppes soen an net maachen. Vun dohier, ech expriméiere mech do gären, a wann ech ee Gars schäiss fannen, wëll mech schäissen doen, da soen ech och emol, wéi ech iwwert de Gars fillen. Dono, voilà, ech sinn géint Online-Mobbing oder hei an do esou Saachen, gell, muss een hei kee schäissen doen, mee ech sinn och dofir hei fir mäi Standpunkt ze maachen. Ech hunn an der Lescht e bësse manner gemeet, heiansdo hu mer e puer Saachen op der Zong gebrannt an ech hu se net gesot, well ech sot mer, wär ech dee Gars, deen all Kéiers eppes giff soen, wa mär Schäiss oder Leed gedo gëtt, da sinn ech hei a Lëtzebuerg bekannt fir dee Gars, wou sech d'ganz Zäiten opreegt. An voilà, do mussen och Leit oder aner Leit mat ze schaffen. Kuck méi no Äech, ech kucke vill no mär. Ech kucken een, zwee vu menge Jungs an erwaart och dat. Ech kucken no mengen Zeenen, voilà, esou kënnt ee viru. Wann ëmmer op aner Leit kuckt a mat deene probéiert Schäiss ze fannen oder well déi net méi är Kolleege sinn oder hei an do oder egal wéi eng Saachen, voilà, da kommt der net esou wäit. Kuckt no Äech, haalt op Beef ze maache mat anere Podcasten, well dat nervt schonn. An voilà, ech hoffen, ech mengen, mir haten e gudden Deel hei am Podcast, wou interessant war, wou vill Saachen, e bëssen un d'Liicht komm sinn oder wou een eis Meenung héieren huet oder meng Meenung héieren huet zu Saachen an voilà. Supportéiert d'Kultur. Voilà, you can't cancel culture. Punkt, ech weess net, wat wëllt der nach soen? Fäerdeg. Boom. War gutt. Bless. Merci fir d'Nolauschteren. Ciao. Bless. Kaf Palazzo Parano. Merci.